Sou, lo héiert e mech vläicht och. Den ganze Stream ugefaangen ouni e Wuert ze soen, ne? Tiptop, tiptop. Naja, ähm, där ech alles nach eng Kéier soen. Mir spillen haut Risk of Rain. Vum Genre hier ass et en Roguelike Action Platformer. An dem Spill geet et drëms 4 Levelen oder 5 duerchzemaachen. An eben sou vill wéi méiglech Géigner ze besiegen, fir sou vill wéi méiglech Stuff ze fannen, fir ze equipéieren. Wéi wéi mécht een e Level duerch? E Level packt een andeems een den Teleporter aktivéiert, deen ass elo schonn hei ënnen, ech aktivéieren deen och direkt. Normalerweis waart een e bëssen, killt ee puer Géigner méi, fir datt ee méi Geld huet, fir duerno och all Schatztruh am Level opmaachen ze kënnen. Dat ass natierlech optional an dat ass natierlech och eng Méiglechkeet, esou schnell wéi méiglech duerchzespillen, wat eventuell souguer e Virdeel kéint sinn, well wat ee méi laang brauch, wat et awer méi schwéier gëtt. Hopp. Ja, ech hat virun schonn erkläert, ech et gi verschidde Charakteren an deem Spill hei. An dat heiten ass esou zimmlech deen eenzegen, dee während dem Attackéieren och lafe kann. Dat heescht, deen ass relativ gutt fir ze kiten an am Solo-Play ee vun de simpelsten, och vun de Mechaniken hier, vum Damage hier. Ja. Da kann een Items fannen. Ech ginn herno nach eng Kéier e bëssen dran, wa mer der och wierklech, wierklech kréien. Äh, wann de Boss bis dout ass, kann een da e bësse méi erëmhaen. A mat deem dote sengem zilsuchende Schäiss wëll ech net wierklech alleng ronderëm lafen. Aua. Jo. D'Geschicht vun dem, vun dem Spill, d'Lore ass eigentlech relativ ähm, kleng gehalen. Äh, mee se ass relativ witzeg trotzdem. Also, se ass eng vun där Zort, wou ouni, ouni vill Wierder vill gesot gëtt. Dass een en Schiffbrüchigen, wann ee sou wëll. Deelweis sinn op de Maps och sou kleng Iwwerbleibsel dovunner. An dat kritt een och an der, an der Intro eben esou. Oh, oh, deen ass nice. An Jo, et ginn ginn halt méi Charakteren, déi een och fräischalte kann, déi dann och e bëssen zur Lore bäidroen, déi alleguerten iergendwéi sou kleng kleng Mini-Schicksalsstreik haten. Deen gëtt während dem während der Character Character Selection e bëssen erzielt, wa se beschreiwe vu wegen wat d'Vir an Nodeeler vun enger gewëssener Klass sinn a wéi se funktionéiert. Sou, mir hunn elo déi Hord, déi éischt Hord iwwerstanen. Nu musse mer just nach all Géigner killen op der Map. Hoppla. An da kënnen mer den Teleporter huele fir an den nächste Level. Äh, mir hunn 120 Gold. Da kënne mer net immens vill maachen. Ah, voilà, hei ass een Item. Crowbar, deal bonus damage to healthy monsters. Dat ass okay vun deenen immensen. Äh, och dat Use-Item, wat ech grad krut, ass elo net esou genial. Äh, dat ass gutt fir schnell äh, e Safe Spot ze maachen, wou d'Géigner net hikommen. D'Géigner kréien éischtens Schued vun, vun der Fakel an zweetens lafen se halt dervu fort. Hat ee virun nach kuerz gesinn, wann, wann een opgepasst huet. Voilà. D'Suen hält een net, déi ginn ëm gewonnenen Erfahrung. Ech weess net a wéi enger Ratio, mee en général ass et besser du gëss däi Geld aus éier s de an den nächste Level gees. Wat mech perséinlech elo ze vill Zäit kascht. Dofir sinn ech léiwer direkt gaangen. Sou, et mierkt een och esou lues geet dat net esou méi gutt op mam Schued. Relativ vill Schlo fir déi doten normal Géigner. An dann hu mer en Elite. Ass dee mat der wäiss ëmrundeter wäiss ëmrundeter HP-Bar. Déi hunn och eng aner Faarf wéi déi normal Géigner. An déi Faarf seet wéi eng speziell Fäegkeeten se hunn. Deen doten ass explosive, dat heescht all seng Attacken hunn e Radius. An déi normalerweis och déi hunn normalerweis och méi Liewen a méi Schued. Am éischte Level sinn se selten, well een normalerweis innerhalb vu 5 Minutten aus dem éischte Level raus ass. Ähm, Monstere ginn ëmmer méi krass ënnen äh, Quatsch. Uewe riets huet een eng äh, Difficulty Scaling, am Moment si mer op Easy an dat geet oh, wow. An dat geet erop bis zu äh, Impossible, äh, Insane, äh, I'm going to get you. An ech mengen déi lescht ass HHHHH. Ähm, jo. Heescht een deen dann bis dohinner net genuch äh, Items gesammelt huet, net staark genuch ass. Well de Level Up un sech mécht net esou vill. Ass wierklech méi un den Items wou et herno hapert. Ähm, jo. Sou, da ginn et am Fong am Playthrough zwou Saachen op déi ee sollt oder kann oppassen. Also eng Kéier op ganz normal d'Spill duerchzemaachen a kucke wéi wäit ee kënnt. Ähm, a wëll et e Roguelike ass oder Roguelite, wéi och ëmmer wat den Ënnerscheed ass, äh, geet et och drëms Saache fräizeschalten. Op der enger Aart a Weis kënnt der Charakter fräischalten, fir ebe méi Playstyles äh, zur Verfügung ze hunn. An op der anerer Säit kënnt der souguer d'Items, déi der fanne kann, kënnt, ähm, fräischalten, andeems der verschidde Pseudo-Achievements maacht. Ähm, jo, an dann ass da nach d'Hand no den Artefakten. Ech hu mer hei de Mortar, mat deem maache meng Attacke sou. Ah, wat, wéini kënnt et? Ja. Dat geschitt relativ selten. Wat een natierlech méi, wat ee méi dovunner huet, wat et, ah do. Ass dat, wat esou komesch explodéiert. Normalerweis flitt en engem Bou an d'Lut. Wéi, wéi wat? Terraria. Äh, ech weess et net. Nee, nee, Terraria ass nach e bëssen anescht. Dat heiten ass guer kee Crafting Game. Wierklech net. Et huet och e méi séiert Enn. Jo, also Terraria kann ee fir 4 Stonnen um Spéck, Stéck, um Spéck, um Stéck spillen, mee äh, wann s dat heite 4 Stonne laang spills, da sinn d'Géigner herno awer e bëssen, e bësse krass. Ähm, ma du gesäis, ech kréien se jo elo scho quasi net méi ëmbruecht. Ja, ech hu. Äh, so, wo ass den Teleporter? Mee ech si scho frou, ech hunn relativ staark Item fonnt, den dee reduzéiert mäi Cooldowns vun de Skills vun ech Crit landen. Ech hunn am Moment just keng Crit Chance. Oh, déi ass och gutt. Ups. Si grad am gaangen eng Beem ronderëm meng Insel ze bauen vu Minecraft. Ah, okay. Ja. Ja, schéin nei Projet mat Versiounsformat, wou ech eng schéin Insel gemaach hunn. Hust, hust, hust. An ja, dee gëtt cool. Jo, wat, wat zockt der soss haut nach ausser dat, dat, dat Déngen do? Risk of Rain. Ma ech waarden am Fong op déi aner Leit, dass mer dat heiten äh, zu méi spillen, well dat ass am Fong wierklech réischt. Ah, woubäi, nee, dat ass net wouer, dat ass och alleng witzeg. Mee jo. Community Stream an esou weider. Mir wëlle méi Leit, mir wëllen net nëmme Singleplayer hunn. Ne. Wéi? Äh, wéi? Du hues dach, du hues dach, du hues dach mëttlerweil souguer en Nick fir deng Leit. En Numm. Hien ass en Troll. Natierlech ass hien en Troll. Anscheinend ass seng ganz Community en Troll. Ah, okay, cool. Du weess awer dann op, äh, op wat et, äh, op wat et opgebaut ginn ass. Hm, muss ëmmer eppes mat denger Community. D'Community muss ëmmer eppes mat dir ze, ze dinn hunn. Elo am Bad den Troll sou an hat iergendwéi, wat war et gëschter am. Am Mëndestream wierklech, et hat eent geschriwwen, gell, an hei an do, Salsa, Guacamole, bla bla bla, ech ech eng Kéier, wësst der wat, Dipping Trolls. Jo. Ech sinn en Hennes. Wat ass en Hennes? Ma ech hat meng Astellunge vum Podcast nach deemools gemaach. Äh, ja. Dat ass ok. Et huet een dech elo soss net héieren iwwer de Stream. Ech hunn dat elo eréischt. Hoppla. Ja. Ah, net meng Leit gemengt, ech hätt ech hätt mat mer selwer geschwat. Dat ass och egal. Bon, wéi gesot, ech hunn elo duerch déi ganz Astellung hunn ech gefailt an ech si gestuerwen. Ja. Mee dat ass net schlëmm. Dann gi mer einfach an neit Spill eran an da kann een iwwer d'Klasse schwätzen, déi een hei huet. Sou, dat éischt ass de Kommando. Ja, shit, do steet lusch den, den, den schönen Text in dem drin. Äh. Dat ass och mat Fliegen, wéi ech do gesinn, oder? Ja, ne. Voilà. Ja. Dat éischt. Wéi? Wat? Wou? Pardon. Äh, wéi ass dann Är Community? Wéi Numm hutt der fir Är Community dann? Äh. Mir, mir hunn nëmmen eenzel Individuumen, déi net kënnen generaliséiert ginn. Dat mécht een nämlech net, dat ass net fein. Meng Dipping Trolls, zum Beispill ech hunn Salsa, fruchteg, net schaarf gären, deen aneren huet gäre Guacamole an deen aneren huet gären Guacamole, Salsa, Hot Cheese. Wéi gesot, do ass ass jiddwereen individuell fräi ze huelen wat e wëll. Gëtt jo méi wéi eng Salsa, gëtt méi wéi ee Guacamole Dip. Ok. Jo, dat dat ass wann s mat denger Community zesummen een hues. Ech weess guer net wou déi aner Leit iwwerhaapt dru sinn. Sekonn. Oh, oh. Oh Mann. Hm? Nee, mir si ganz eleng. Da kommst du Berg um Discord. Sou, wéi eng Klass huele mer? Enke déi selwecht, bëssen eppes anescht. Wat hues äh, mir hunn zwee, zwee verschidden Tanks. Enke deen hei, den Enforcer, äh, deen huet et Shield Slam an Protect and Serve. Deen ass awer en général besser ähm, an der Grupp. Ähm, dann huet een nach. Ja, voilà, do ass elo den Enforcer. Ähm, dann nach den Engineer selwer, deen kämpft net selwer, ass zwar elo net esou tanky, mee ass halt relativ safe an dat ass net dat beste System hunn. Du wëlls een, deen am an de Géigner dra steet, ne? Yeah, wou kënns, deng Mamm steet nom Netz an du gëss nach geschloen an nach auslaacht, sou eppes an deem Genre. Ja, dann ass deen heiten nach am beschten, denken ech. Voilà. So, dat, dat sinn ëmmer déi beschten, wou de engem seng Mamm beleidegen. Ja, deen heite steet nämlech an de Géigner dran, schléit se an d'Lut a wann se dann nach liewen, geschitt dat ganz nei. Das basically, äh, kennst du, kennst du League of Legends, kennst du d'Charakter e bëssen? Ja, ja, ech sinn de grousse League of Legends Fan, ja, ja. Ma dat ass basically de Blitzcrank. Ech kann näischt derfir, wann der dat näischt seet, gell. Das, das... Teenage Mutant Ninja Turtles, einfach de Crank. Nee, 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 net de Crank. Dat ass de Blitzcrank. Ah, schnellst Gehier. So. Oh. Yeah. Du hast just, du hast just Spam do. Ah, so. Mee so, du hues, du hues doch do e Projet annoncéiert. Yeah. Wëlls ja. dat erwähnen oder? Kann, kann, kannst du roueg maachen, well bei eisem Discord ähm, sinn jo d'Leit wou wat ass dat? Dat ass extrem ass et. Dat ass Mads Play Extreme Challenges. An déi mëss déi mëss nëmmen du oder ass dat fir d'Community oder? Déi sinn sou extrem, dass nach ni een déi Challenges gemaach huet. An déi si geféierlech. Don't try this at home please. Ok. Jiddweree wou ech weess, gell, dat ass eescht gemengt. Eng, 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 eng Orange iessen, nodeems een d'Zänn gewäsch huet. Dat klingt extrem. Nee, nee, et ass méi extrem. Méi extrem wéi dat? Nach kee Mënsch virum op d'Äerd huet. Gleef mer dat. Boah. Puh. Ech hunn haut souguer souguer och schonn 7 Stéck opgeholl, 7 Challenges. Okay. Wann s schonn am gaange bass däi Kierper puh eppes vun auszepoweren mat den Challengen, da mëss et richteg. Ech muss dir soen, dee Charakter hei gefält mer guer net. Ziel mer. Wat héiert een heen anscheinend net gutt. Et héiert een heen net gutt. Anscheinend geet iwwer deng Soundbox an net iwwer den internen Toun. Wéi? Dat kann net sinn. Jo, am Ufank, mee elo. Elo nach ëmmer. Elo nach ëmmer, okay. Ah, da muss man dat änneren, ne? Generell wann ech mat engem am Skype Discord sinn oder hei an do an ech si mat him am Livestream, dann hunn ech de Livestream den Toun net méi un, well dat ass verwirrend. Ja, ech hunn den Toun vum Livestream. Zweemol. Du vläicht mat eis keng Kopfhörer. Nee, ech hu keng Kopfhörer. Ah, net, dass en doduerch geet. Ähm, du wëllt d'Leit ebe just nach eng ka wierklech eppes professionell soen, wann der livestreamt oder ähm, Let's Playe maacht oder iergendeppes wat richteg professionell ass, ass ëmmer d'Boxen unhunn a sou haart wéi méiglech, dass een sech duebel héiert an dass een den Toun eng Kéier zweemol héiert. Dat ass professionell, sou soll een et maachen. Dat ass ok Mammi, ech hu verstanen. Dat stëmmt, also ech hunn dat mengt ech och schonn eng aner eng aner Kéier esou esou erwähnt, iergendwou eng Kéier. Dat ass net laang hier. Dat ass ok, et war just dann ass zweemol opgeholl ginn, eng Kéier vum Mikro an eng Kéier aus der Soundbox rëm an de Mikro. Ah, an elo? Elo ass et ok. Mee ech hunn net vill gaangen. Jo, du hues de Sound méi lues gemaach. Ah, dat huet scho gehollef. Ok. Nee, mee wat ass et? Ech mengen, de Glenn hat, hat, hat och scho gefrot, ëm wat et geet. De Ben kënnt, hm, dass ech E-Sports spillen a Minecraft. Hm. Wéi gesot, ech ka just soen, et ass real. Et ass real. Kucken wann ech den Owend nach um wat ass et 24 Auer op sinn, da ech dann direkt ze lancéieren. Wéi gesot, dat ass dat ass shit. Dat heescht du wëlls eis do lo net méi soen, dat kënnt direkt. Wéi gesot, de Projet war wierklech laang, viru laanger Hand, wéi soll ech et soen, iwwerluet, respektiv och scho geplangt gewiescht. An ech hu geduet, okay, du muss et awer elo mol eng Kéier duerchzéien, well et wierklech, wierklech e realen haarde Shit ass, ouni Schäiss. An wann wann ech Iech elo soen, wéini ech eben déi éischt Kéier eben driwwer nogeduet hunn, dat war, ech weess net, esou géint zwou Auer, wou ech haut op Bank gefuer sinn. Wéi gesot, dat ass laang geplangt gewiescht, schonn am Virfeld. Wéi gesot, an dat si wierklech, wierklech extrem Challengen, déi ech laang hu missen do virbereeden. An jo, kenns de nach Rap in Gefahr? Jo. Dat ass näischt dogéint, dat ass wierklech, dat ass, dat, puh, wéi gesot, alleguerten déi Challengen, wou s de fréier gesinn hues, dat ass näischt dogéint, dat ass, dat ass. Moment, ich muss etwas trinken, mein Hals gëtt dréchen. Jo, bei, bei all dem, äh, wie, wie nennst du dat? Bei all dem Verkaufstalk. Wéi bei all dem Verkaufstalk, hä? Ja, du verkeefs jo grad dein, deng Challenges. Ne? Du hues gefrot, wëlls e bëssen driwwer schwätzen an ja, wéi gesot, ech, ähm, ech kann jo net ze vill spoilern, soss kucken d'Leit herno jo net, verstees de? Nee, mee awer. Eng Iwwerraschung, méi wann ech verroden, wat et geet an Challenge. Dat sinn Challenges, verstees de? Ech meng, ech hunn net schonn dir sou cool Challengë gesinn an hei an do wierklech, wéi soll ech dat soen, sou innovativ sinn an jo, an et geet wierklech an déi Richtung. Wéi gesot, ech hunn e kleng Hüsterchen. Ech hätt dat Item vu virdrun an da kéint ech nonstop an de Géigner drastoen a wär invincible während deem. Wou bleift dann den Senior Alpenmilk? Dat ass eng gutt Fro, ech kann der net soen. Boah, ech krut den Item vu virdrun, ah nice! Gléck muss een hunn. Ah, ech weess net, wann wann zum Beispill de Format elo gutt ukënnt, kann ech mer souguer virstellen, datt ech och dann eben esou eng extrem Challenge, esou eng extreme Challenge och vläicht um Gaming Café dann eng Kéier maachen. Oh freck. Just kucken. Décke Gas. Iwwerrenn ons hei net mat Ideeë wann ech gleeft, oh la la. Wéi gesot, an déi sinn et och bis elo nach net ginn. A wann der iergend op engem Kanal se gesitt gesinn hutt, an och wann se elo dann schonn zwee oder 3 Joer am Virfeld scho gi sinn, dann ass se geklaut vu mir. Okay. Vun engem Esper dann awer. Ja, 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 ja. Jo. Wat, wat, äh, wat hältst du vum Spill? Wat, äh, wat ass dein perséinleche Verdict vun den zwou Minutte, wou s du lo gesinn hues? Oh, du, du muss dech fir, äh, fir dee Genre ähm, interesséieren, du, du muss dat gären hunn. Well wéi gesot, mech, mech erënnert dat wierklech ganz, ganz stark un äh, Terraria an da, oder Starbound oder wéi och ëmmer, well et eben sou och sou ähnlech opgebaut ass vun der Grafik. Ah, das ist Pixelgrafik, awer méi méi ass et lo wierklech net. Ja, Gameplay ass ja, komplett anescht. Gefeene. Geet, das an, das an der Rei, das, ah, das, das fir coolen Zäitverdreiwer ass et nice. Ass et nice, si mer éierlech. Das cool, dass du och verschidde Klassen dran hues. Wat hues soss nach als Klassen? Fänke mer scho mol un. Ma wéi gesot, du has deen, deen ech am Ufank hunn, dat ass Huntress. Dat ass deem seng Spezialitéit ass, dass et wärend dem Schéisse lafe kann. All aner ja. Ding, all aner Klass muss stoe bleiwe mat deem. Dat heescht, hatt ass gutt fir ze kiten. Du hues de Kommando, dat ass d'Klass, mat där s du ufänks. Déi ass relativ Net dynamesch. Bon, et erënnert staark un Dex-Klassen, dat heescht schnell schéissen, wechrulle fir ze ze evaden a Maschinnegewier-Kombo. Mhm. Dann hues de nach e komesche Chef, e Roboter-Chef. Also Kachchef. Deen, äh, deen huet eng Ulti, mat deem all seng aner Fäegkeete verstärkt. Dat heescht am Fong huet e 6 äh, oder 3 Fäegkeeten an eng wou en dann déi aner Fäegkeete verstärke kann. Den, den spillt e bësse mat deem Gimmick ronderëm. Ähm, du hues en Hond oder e Wollef oder en Monster eppes, keng Ahnung, das Pixelgrafik, da kann een net wierklech wat et soll sinn und dovun ofgesinn, dass et net mënschlech ass. Ja. Äh, déi schafft mat Gëft. Vergëft Géigner an Géigner déi vergëft sinn, kréie méi Schued, äh, kréien Damage per Second. Äh, pipapo. Hm? Ähm, dann hu mer e Mercenary. Dee funktionéiert komplett op Dodge an ass nëmmen Nokämpfer. Deen huet keng Attacken fir, fir Fernkampf. Okay, ass, ja, okay. Ass extrem finicky fir ze spillen, mee wanns de héije Cooldown Reduction hues, da gëss de invincible mat deem. Ass just schwéier bis op dee Punkt ze kommen. Vläicht ass en OP dono op deem Punkt, oder? Jo, mee ganz éierlech, je nodeem wéi eng Item Kombinatioun du hues, si sämtlech Charakteren OP. Also da kanns de quasi net méi stierwen. Dat ass ëmmer eng Fro vun kriss de kriss de déi Kombinatioun vun Items déi s de brauchs oder net. Deen hei och elo zum Beispill. Also éischter Lack, dat heescht du muss Lack hunn fir dat dass du dat kriss. Dat heescht du hues och keng Méiglechkeet eben doran ze goen, wéi s de zum Beispill bei LoL gesot gesot hues, dass eben spezifesch déi Saache kanns kafen, déi Fäegkeeten, déi Waffen. Dat heescht ass wierklech Voilà. just drop. Dat ass dat ass och dat wat cool an deem Spill ass. Am Ufank net an na ech kucken ob ech vläicht esou hei an deem Level fannen, ech mengen et ass awer net hei. Du kanns nämlech Artefakter fräischalten. Ähm, dat kléngt vläicht elo e bësse misleading. Dat si keng Saachen, déi s de, ähm, déi s de elo equipéiere gees oder sou. Mee ja. dat ass eppes, wat s de am Spill fënns. A wann däi Spill fäerdeg ass, kanns de et fir déi nächst Partie aktivéieren. Äh, an déi veränneren d'Spillreegelen. Zum Beispill am Moment ass et esou, dass ech Items nëmmen, äh, nëmme esou fanne kann, dass ech entweder déi Shrines oder déi Schatztruhen opmaachen. An et ginn Artefakter, déi soen dann, jo, et gi keng Schatztruhe méi, mee ab elo droppen d'Géigner Items. Ja. An da kanns du ufänken, d'Géigner einfach ze farmen, bis dass du, bis dass du dat hues, wat du wëlls. Dat ass, dat ass een Deel, dee relativ cool ass. Oh. Äh, an anert Artefakt seet einfach, anstatt dass du random Items fënns, äh, dropps du eng Schatztruh an do kanns du wiele, wat du wëlls. Oh, dat ass souguer nach besser, dat. Dat ass nach besser. An du kanns déi och kombinéieren. Äh, dat sinn, dat, dat sinn zwéi frëndlech Artefakter. Du hues der awer och, déi soen, jo, äh, Géigner explodéieren, wann se stierwen. ähm, ja, mee domadder kanns awer spillen, wann du zum Beispill ähm, e Range hues. An si si iergendwéi esou esou komplette Pull oder den Train hannert der hier, da kënns kanns jo wierklech e kompletten Train explodéiere loosse mat zwee, dräi Géigner. Jo, kanns de. De Problem ass, déi Explosioune maachen nëmmen dir Schued. Jo, wéi realistesch ass dat dann? Hallo? Friendly Fire? Hm? Dat ass net de Friendly Fire vun dem wat de Grompke organiséiert huet, mee Friendly Fire wat dat eigentlech Friendly Fire ass. Hallo? Wat ass dat da fir eppes? Nee, nee, mee sorry, ma du muss awer och deng eege Leit kënnen erschéissen. Als Géigner. Dat ass onrealistesch. Ja, mee déi grouss, déi grouss Ozelotten do, dat gesinn zwar wierklech geféierlech aus. Ah, déi schloen och zimmlech fest dran. Déi heesche Parent, by the way. Okay. Du kriss méi klenger, déi bëssen ähnlech aus. Oh. Déi gesinn ähnlech aus. Schon Angscht. Äh, déi heeschen Child. Child Attention. Oh, passt schon, passt schon. Mee ähm, dat Spill do, wat kascht dat iwwerhaapt fir, fir ze spillen? Dat ass eng gutt Fro. Äh, ech, dat ass scho laang hier, dass ech et kaf hunn. Äh, ech mengen, ech hat et fir 10 oder sou kaf. Dat muss awer net sinn, dass dat den Originalpräis ass. Well soen éierlech, et ass ähm, schwéier e gutt Free-to-Play-Titel, e gudde Free-to-Play-Titel ze fannen. Realm of the Mad God kréien ech vum Tamara elo grad an d'Nues gehäit. E gudde Free-to-Play-Titel. Ja. Okay. Ech versti grad net wat hei geschitt. Ah, dat war dat, okay. Fort. Mee ähm, wéi ass et mat, ähm, mat, mat dem Healing etc. pp. Huet jiddwereen och äh, Self-Heal u u sech aus oder ass dat esou äh, Regeneration ähm, over time oder wéi funktioniert dat? Danke, wéi? Heescht huet jiddwereen ähm, all Klass ebe Self-Heal oder ass do äh, gëtt do éischter mat Regeneratioun geschafft? Äh, wéi, wéi leeft dat? Ma du hues eng, du hues eng gewësse Regeneration, ech mengen dass Hunn ech am Moment schonn e Bonus drop? Nee, ech mengen net. Ah, ech mengen, et ass e Prozentsaz vun denge Liewe pro Sekonn. Dat ass awer net immens vill. Ech mengen, ech mengen, et ass en, en Honnertstel. Dat heescht, ech gi, ech misst elo sou eppes wéi 5 Liewe pro Sekonn erëm kréien. Hoppa! An, äh, mee du kanns halt, du kanns halt Items kréien, äh, mat deenen s du dat verbessere kanns. Ah, an ech si gestuerwen. Ja, bei mir liefst du hängst du am Ja, kënnt gleich. Gleef mer, kënnt gleich. Ja, endlech ass se gestuerwen. Boah, kann endlech eng nei Klass huelen, gell? Déi huet mir souwisou net gefall. Ja. Plus minus. Déi huet just dat lo dat gesot, wéi wéi driwwer komm ass. Ah, nee, oh, dat ass en Elo. Wat wat hues dann als Arane-Klass? Ah, eng Heelklass. Eng Heelklass. Ah, dat ass eng gutt Fro. Gëtt gëtt eng Heelklass. Hm. Nee. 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 Ja. Mee äh, wann du dat lo ähm, am äh, Kooperative spills, yes. gell? Ähm, Ass et dann vill méi schwéier vum Spillen hier, respektiv passt sech de Géigner dann dir deementsprechend un? Wann ech mech richteg erënneren, ech weess nämlech net wéi et mam Scaling Scaling funktionéiert, ginn d'Géigner net méi staark, et ass ebe just méi schwéier wëll s de genau esou vill Items hues. Na. Oh. Dat heescht, du musst dech, musst dech iwwer d'Items streiden, wee wat kritt, wee wat besser benotze kann, äh, fir weiderzekommen. Du hues verschidde Klassen, déi brauchen Items manner. Äh, dann hues du Ja. Melee-Klassen, déi brauchen en général relativ vill Saache fir eben d'Liewen an der Lut ze halen. An et gi vill Mhm. Saachen, déi en général Melee-only sinn. Zum Beispill, du kriss eng Aura, déi Schued mécht. E Range-Charakter brauch dat net. Ja. Hm, bass du sécher? Ah, ich gif, ich gif soen, e Kommando brauch dat eigentlech net. Dat heescht, wann s de grad dra stees an der Mëtt, du brauchs dat net, oder? Also, wann s de an der Mëtt stees, hues du schonn e Problemchen. Wéi dann? Wann s de en Healer dobäi hues, ah nee, Healer ginn et jo keng dran, hups. Äh, du kriss, kriss, du kriss Items, déi däin, déi däin ähm, quasi live on hit maachen. So, mir spillen elo mat engem Cowboy. Nee, du hues grad do de Sniper gesinn, ech do. Bandit, ah ja, de Bandit huet den, huet den Hutt op, okay. Nee, mee awer kuck mol, wann s du lo am Team spills an du wëlls richteg, richteg taktesch spillen, da wär et cool, wann du tatsächlech och nach eng Heal-Klass oder eng Support-Klass hues, wou Healer och nach dobäi kann. Do wär dat wierklech dann gutt. Dat heescht, da kanns de wierklech tanken, healen, respektiv Damage. Jo, jo, dat wär wierklech. Ënnerstëtze géif ech emol esou soen. Hoppa. Mee wat war d'Story hannert deem ganze Play do? Ma du bass e Schiffbrüchiger, sou Space Travel méisseg, wëll däin Schëff ageholl gouf, iergendwéi sou eppes, an du muss dat da lo erëm verbesseren. An all déi Monsteren déi s de hei gesäis waren och Deel vun denger vun denger Ladung. Ja. Déi waren sou gefaangen. Okay, also Gefangenentransporter has de dann. Genau. An déi kënne sech elo sou komesch vermehren aus iergendwelch onerklärleche Grënn. Also wéi gesot, d'Story, d'Story ass net déck an deem Spill hei. Dat ass e bëssen, e bësse Mini-Lore derhannert. Dat hänkt dann och mat deenen Artefakter. Mee wat war de But vun dem ganze Spill? Hu se ganz domm gefrot, iergendwéi am meeschte Punkten ze kréien oder d'Levelen ze packen? Als éischten ass emol wéi an all Roguelike esou vill wéi méiglech fräizeschalten a bis zum Schluss vum Spill ze kommen. Du gees duerch 4 Levelen an dann de fënneften ass eben däi Schëff, wat wat de zréck erobere muss souzesoen. D'Schëff ass och agedeelt a verschidden Zonen. Jo an dono kriss dann eben dee mega schwéieren Endboss. Mee jo. Also Vanilla esou duerchzespillen ass net einfach. Schenke gepackt? Jo jo oh Mann, schon schon méi oft sou. Ma ech gesinn den Milch ass do. Ech gi just kuerz erof an da man ech och mat. Voilà. Ma bis hien bis hien do ass, dann kucken ech den éischte Level hei wéinstens ze maachen. Mä et ass zum Beispill d'Spill wou Video, net Video Games, Wheel of Games jo eng Kéier do gemaach hat, gewisen haten, Cosmoteer. Jo. Ech hunn d'Spill gesinn, esou geil, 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 geil. Ech hu mer et erofgelueden an ech hunn et gespillt. Ech, wat ass et? Kënnt kënnt Let's Play dovun eraus an jo ech war ech hunn sou och nach a mengem private Spillstand gespillt a Spill scho fäerdeg krut hunn. Hu Spaass. An ech weess net, d'Leit kommen ëmmer wat ech zum Beispill net verstinn, ech mengen do ass zum Beispill ee ee vun deene beschte Beispiller, et gesäit cool aus, wann s de wierklech drop stees, zum Beispill Cosmotier do do muss och stoen. Dat sinn Indie-Spiller an déi kënne Spaass maachen, wann s de wëlls. Du muss net ëmmer elo en, wat ass et, e GTA sinn, en Triple A-Spill, verstees de? Oder Minecraft oder WoW. Mee du schwätze wierklech deelweis vum Falschen. Ech hunn wierklech quasi keng Triple A-Saachen a menger Librairie. Wat hunn ech als eenzegt Triple A Spill elo fir d'lescht elo kaf, dat ass nach een aalt Triple A Spill, dat ass Fallout 4. Also dat ass net nëmmen eng Aart, géif ech mol mengen. Jo, mee awer wou ech se kaf hunn, do war en awer schonn e bësse méi eeler gewiescht. Engem Sale hat ech e kaf. He-Man, jo. Wéi gesot, ech ech sinn och kee Fan sou vun Triple A Spiller. Ech mengen du hues wahrscheinlech vill vill méi Spiller an denger Library wéi an ech ech a menger. Ech mengen ech hunn der eng 20, 25, 26 Stéck hunn ech der. Jo ech hunn der nach net esou vill, ech si bei eppes ëm déi 100. Net esou vill, ok dat ass an der Rei, mhm. D'Tamara huet der 700. Ginn jo ëmmer méi. Just just saying, ne fir dat esou. Nee mee kuck mol, ech sinn der Meenung, Eben Indie-Spiller hunn bei wäitem eben méi méi Charme wéi en Triple A Spill an ech sinn der Meenung mat engem Indie-Spill kënns de och bei wäitem. bei der Community besser un a vill méi wäit ewéi aneschters. Ech mengen dat ee vun deene beschte Beispiller, wou ech jo Niche eng Kéier do gelet's playt hunn, sinn d'Hiersteller vun Niche selwer wou mech ugeschriwwen hunn, jo cool dass dat mëss. Ech war och op hirer Facebook-Säit, gell, war ech op gewiescht mat de Post mat mengen, soe mer et lo, mat menger mat menger Playlist wou ech do schonn hat. An dat Bescht ass, ech krut ech krut och nach Keys geschenkt wou ech de Leit konnt verschenken, wou ech och dem Eric jo ee ginn hunn. Ech mengen du hues méi dovunner wann s de en Indie-Spill promotes, soss eppes aneschters. Jo, dat op alle Fall, mee dat läit och dorunner, dass dass Triple A Spiller souwisou schonn all déi Reklamm déi se brauchen, déi hunn se schonn, ne? Déi. Jo, allerdéngs, ne, an wéi gesot, ja, Minecraft ass cool, et huet elo geblëtzt bei dir eng Kéier, what the fuck war dat dann? Dat ass den den Boss dee kënnt. Ok, ok. Ja, wéi gesot, ech fannen Triple-A-Spiller sinn net schlecht. Ech mengen ech hunn si am aktuell och ëmmer nach dat Triple-A-Spill virum Häerz ze spillen, World of Warcraft. Wann et keen Triple-A-Titel ass, dann ass et keen Triple-A-Titel. Awer jo, ech weess net, vun der vun der Mass wëllt ofhiewen, muss dat e Spill wat aneschters ass. Wéi gesäis du dat? Jo, also ech denke schon, wann du Streamer bass, dee wierklech Wäert drop leet, vu wegen. Ähm, ma, ähm, ganz éierlech hunn ech do zwou Saachen. Entweder du spills wierklech dat, wat du wëlls spillen, ähm, da muss et der egal sinn, ob s de vill grouss erauskomm oder net. Äh, oder du spills eppes, wou s de gutt dra bass. Esou hunn och scho vill Streamer hir, hir, hir Quota erreecht. Ja. Äh, oder effektiv ähm, net grad net grad äh, se wierklech opmierksam op dech maache wëlls, dann effektiv éischter Indies äh, wéi lo wéi lo Triple A Saachen. Hallo. Moien. Bonjour. Wéi geet et? Jo, jo, geet an bei dir? Oh, ça va, ça va. Ja. Nee, nee, awer bah, ech meng, ech meng, dat ass och kee Geheimnis, äh, d'Leit wou meng Saach kucken, ech hunn och schonn ebe geschriwwen, ja, mee da spille mer eppes aneschters wéi Minecraft oder World of Warcraft. Mee dat ass eben dat, wat ech gäre spille wëll. An ech sinn der Meenung, ähm, wann d'Leit soen, ja, mir spille mol eppes aneschters an ähm, se bleiwen awer zwou Stonnen dobäi, A wann ech tatsächlech dann zwou Stonnen World of Warcraft spillen, firwat kucken d'Leit et? Wéinst dem Spill oder wéinst dem Streamer, well deen d'Leit entertained kritt? Oder wéi gesitt dir dat? Vläicht wéinst béides. Denken och, dass et ass eng Mëschung vu béidem. Sou schéin wéi déi Äntwert och ëmmer ass. Kuck beim Gronkh, ech mengen d'Leit kucken heen no mëttlerweil méi als am Ufank. Am Ufank war e wéinst Spill an dann iergendwann hunn d'Leit wéinst dem Spill a wéinst him an mëttlerweil ass et wéinst him. Jo well hien huet jo wann hie streamt hien huet minimum eng 30.000 Leit déi nokucken. Dat ass wierklech en absolute Minimum. Ech hat ech hat eng Kéier Livestream eng Kéier esou ugemaach do war et 4 Auer an der Nuet gewiescht do haten nach meng ech 12.000 Leit wou nogekuckt hunn. Iwwerleeë mol eng Kéier 12.000 Leit an dat ass mengen ech elo schonn zwee Joer hier. Du denks der esou, okay, dat ass an der Rei, dat ass einfach nëmme krank ass dat. Nee, mee awer wann s du wierklech e gudden Entertainer bass, du kanns Leit entertainen, da kanns du Schrott spillen, da d'Leit lauschen lauschen der no. D'Leit kucken dann no. Kuck, de Gronki deen erfënnt jo iergendwees andauernd iergendeng Geschicht zu senge Spiller, wéi Stuckelborstel oder wéi dat ëmmer heescht bei. Ey, ech hunn ech hunn mega vill Episoden vun him gekuckt, wou hien Benneg gespillt huet an am Ufank huet en jo och nach gespillt gehat wou d'Spill nach am Roubau war an wat weess ech nach alles. Nee mee kuck mol hien huet jo och tatsächlech Stuckenborstel an Tropico gebaut. Oh jo. Huet hien Tropico gespillt? Tropico 5 mengt ech war et gewiescht huet hie gespillt an ja an do huet hien jo och Stuckenborstel gehat. Hien huet sou zimlech all Nei Stad déi en gemaach huet och Stokeborsten genannt, souguer bei Sky wéi heescht dat anert Skylines, City Skylines do huet en och en. Ech wollt ëmmer mol eng Kéier spillen, mee awer si ni dozou komm. Verschidde Spiller, ech mengen ee vun deene bekanntste Phänomenen, wou hien elo fäerdeg bruet huet, datt e Spill sech bei wäitem besser verkaf huet, Punch Club. Fight Club, jo. Ja, Punch Club, dat ass wahrscheinlech déi berühmtesten Ding, wou hien hat. Ok, dorops hin hunn ech et och tatsächlech eben am Livestream gespillt an och och tatsächlech mech nach weider, well s de, dat ass einfach e geniaalt Spill an du kanns nach eng cool Story dobäi zielen an dat ass dat, wat et ausmécht an wann s de mat dengem Publikum nach e bësse kanns interagéieren, dat ass genial ass dat. Ma ech hunn d'Spill virun dem Kaf gehat an ech hunn am Nachhinein e puer Folgen gekuckt, wou hien et da gespillt huet. Mee wéi gesot, et ass zimmlech repetitiv Spill, do muss de vill Gedold hunn, vill Gedold. Looss looss mol esou soen, ech mengen déi Leit wou esou Saache spillen an aktiv spillen, déi hunn och Final Fantasy 7 gespillt oder generell Final Fantasy Deeler. Gedold muss matbréngen, méi soll ech dozou net. Mee dat ass awer dat, dat wat ausmécht. Jo, ech hunn et am Endeffekt net bis zum Schluss gespillt zum Beispill, muss ech éierlech soen. Dat ass eent vun dengen. Ech hunn zwou, zwou Karriären bis zu, op de Schluss gespillt, mat, oder mat zwou verschidde, mat zwou verschidde Weeër. Ah, du has, jo, du has jo den Tigerwee, du has iergend en. Schildkröt an Bier mengen ech war et. Ja sou ja op Stärke oder op Agilitéit an ech weess net méi. Et war jo ëmmer 3 Balken do. Wat mech ja wat mech mega gesackt huet ass jo dat all Kéiers deng Wäerter erëm erof gaange sinn wann s de wierklech déi Wäerter net Ah shit shit shit. Ja. Cheat? Wéi wëlls du wéi wëlls du cheaten? Nee shit. Shit shit. Ech hu cheat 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 verstan. Nee mee awer Punch Club ass eppes wou s wierklech mat mat der Community kanns spillen, sou schéi gemittlech schwätzen an hei an do. Dat ass tatsächlech a mengen Aen ee vun deene perfekte Streamspiller wou s de spille kanns. Ech fannen interessant dass de zwee Weeër kanns aschloen am Sënn vun du kanns d'Story als Profi Wrestler maachen oder ënner ënner Underground Boss bla bla. Ja mat de Yakuza do schaffen als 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 Dark Fight MMA bla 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 an oder als Profiboxer. Ja déi zwee Saache kanns jo awer bis ee Punkt awer separat zesumme maachen. Dat heescht du muss net eenzel maachen, bis ee Punkt kanns du nach nach zesumme maachen. Hallo Alpenmilch. Hallöchen. Säi Mikro ass nach net un, mengen ech. Oh, déi wëll net mat eis schwätzen. Dat kann och sinn. Ënnerstéi dech, Madplay. Hien wëll bestëmmt nëmme säi Mikro wäert erëm macken. Moment, hien ass vläicht geflasht vun der Extreme Challenge. Ok, lo héieren ech iech. Sorry, ech hat nach en technesche Problem hei. Gesäis de, ech sot dir jo, Madplay. Wëll er schwätzen. Sot et dach. Wat dach gesot. An wat gëtt gespillt? Risk of Rain. Okay. Ja. Ass op mäi Computer, gell? Ech muss e fir dech opmaachen. Also. Ech hunn dat nach ni ugespillt. Ja, bon, ma well der et hutt, muss ech jo bal kafen, ne? Dat ass esou eng Gruppenzwang. Hm? D'Musek ass definitiv ze rar. Wou gesinn ech dat? Hutt Dir alleguerten Add-ons oder sou? Wéi? Du hues jo sou en Risk of Rain 4 Pack kaufen bla bla, ech weess net wat dat ass. Do kriss du d'Spill 4 mol. Ja, dat ass wahrscheinlech fir Ah. Koop. Ja. Oh, nee, da da brauch. Gleef mer, dat, dat wëlls de wahrscheinlech éischter net. Dat brauche mer net, oder? Nee, nee, dat, dat brauch een net onbedéngt. Nee, du brauchs ee Schlëssel, geet duer. Koop zesummen oder géinteneen? Jo, zesummen. Koop. Also looss mol esou soen, et geet och géinteneen. Ass Friendly Fire. Am, am Sënn vun, am Sënn vun, du kanns mat verschidde Saachen deenen anere Schued maachen an du kanns jiddwerengem d'Items klauen. Okay. Ech mengen ech starte mol eng Kéier kuerz eng kleng oh Singleplayer fir ze kucken sou. Ech installéieren Wat mol. Computer lo? Ah jo, wou gesinn ech deen? Wéi spills du et? Mat mat engem Gamepad oder Maus a Keyboard? Deng intern. Ass net déi do, oder? Dach, wat ass et? 1, 9, 2? Boah, dat ass 1, 9, 5. Hm, okay. Ja, weider. 2,18. Du weess, mir héieren ze wuel, wat s du grad do Äh, sees, Punkt gell? 18, Punkt 18, 3. What? Wat si dat da fir Lenkungen? Kanns du dat go kucke bei Google, wat dee seet? Oh Gott. Dat lenkt ee mat de Feiler. Also ech spillen mat Controller. Ok, da schléissen ech en an. Mäi Controller geet ëmmer nach net. Ech muss nach eng Kéier den. Wat net geet, dréck Alt an Enter, ech hat e schwaarze Screen virdrun an de Fullscreen ass anscheinend op Windows 10 en typesche Problem. Krass. Mir si mer einfach wéi. Okay. Jo, Twitter ass dat nach net getrennt, awer soll ass bis elo getrennt. Was ass dat da fir schlechte Cooldown? Ja. Ah, okay, okay. Hä? Cooldown? 1, 7, Ah, 8, 1, 1, Ja, nee, ech hunn anscheinend e Special Q benotzt hei. An deen huet e Cooldown. Ähm, mat denger Rakéit a mat denger, denger Folge 100. Ähm, boah, ech sinn am Fong do, wou, wou am Fong d'Folgen am Moment online sinn. Ech huelen nëmmen nach op, wann ech och eroplueden. Okay. Ech huelen net méi sou vill am Viraus op lo an der Lescht. Hui. Ähm, jo, ech mengen, dat geet schonn op. Ja. Gëtt et Fall Damage? Wéi gesot, déi Et gëtt Fall Damage, jo. Merz, okay. Äh, een dee fräi ass. Äh, wéi gesot, wéi gesot, déi Saach am Nether, ech hunn déi genial fonnt, wéi s du iwwerlieft hues zweemol. Hm. Ja. Ah, ja, ja. Ah, mee keng Ahnung, ech sinn do ragaangen an. Mee am Moment ass et och d'Saach déi, ech spillen jo op deem Server an do lafen ech an den Nether wéi wann näischt wär, ne? Ja, aber ich Dann ass e bëssen d'Saach, wann s du vun engem Server oder vun enger Map op der aner riwwer spills an du hues net all déi Quen drop. Bah, ech hu mech déck domm och ugeluecht, ne, mam, mam Blaze. Äh, ja. Äh, net mam Blaze, mam, mam Ghast virun allem. Steet am Moment Ja, limited. du, du ass eppes, Ähm, lo kann jiddwereen sech ugegraff fillen, wéi e wëll. Ähm, do gi Leit, net, net nëmmen du, och nach aner Leit, wou dann Minecraft spillen, dann hu se d'Monsteren un, da gi se an den Nether an si frecken an da reegen se sech op. An dann denken ech mer esou. Äh, mee ech reege mech iwwer Okay, mech selwer op, Ja, net ja, iwwer nee. Monster. Ja, ba, okay. Ech reege mech och iwwer mech, mech selwer op. Ech mengen, wou ech och am, am Nether gefreckt sinn duerch Lava, wou ech da komm sinn, ja, okay, okay, ähm, wéi gesot, bei nächst Kéier, an du, du hat dat ausgemaach an hei an do, well et war meng eegen Dommheet gewiescht. Ech wosst, datt ech domat duerch Lava stierwen. Ech hunn drop ugeluet an jo, ech si gestuerwen. Nee, mee awer, wann d'Leit sech opreegen, wa se duerch en aneren, duerch e Ghast stierwen oder duerch e Pigman oder wat ëmmer do. Ja. Dat verstinn ech dann net, wat man sech opreegen. Okay, da ma géi an, géi an Nether an da ma déi Monsteren aus, Punkt, fäerdeg. Ja, mee nee, come on. Ma dach. Dat ass net well se, well fir mech ass Monsteren ausmaan ass dann guer net méi deen nämmlechten Stil vu Spill, dat ass eng ganz aner Erfahrung dann, wann s de déi ewechhëls bei Minecraft. Äh, das, dann ass et just nach wierklech just nach eng Sandbox an dat ass net wierklech de Grond firwat ech et spillen. Wéi wéi Charakter stinn der vun Ufank u fräi? Nëmmen de Kommando, oder? Just de Kommando, jo, an ech gi grad vu Qualle verfollegt an dat geet schif aus. Nee, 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 well ech Kann ech deen net eropschéissen, ne? Ne. Wat ass dat? Ech hunn online op, jo. Si Minecraft éischter just als Sandbox-Spill. Well nee, Sandbox-Spill wär nach ëmmer eppes als als Sandbox-Simulatioun fir opzebauen. Ech sinn ech sinn Minecraft net esou richteg als Spill. Wann ech eppes spille wëll, wéi gesot, da spillen ech World of Warcraft oder spillen iergendeppes anescht, wou wierklech eng Story dran ass. An deem ass jo kanns jo bauen, wéi s de wëlls. An dat dat ass wat ech cool fannen a Minecraft. An do huet jiddwereen okay. ebe seng eegen Idee. Ja. Mee dat ass jo déi falsch anscheinend. Ja, well ech gesinn a Minecraft. Also. Fir mech ass, äh, wéi gesot, de Spillspass virun allem dee wichteg ass. Lo dass, oh, wat ass dat? Dat gesäit gutt aus. Ähm, elo dass zum Beispill, ähm, wéi s de sees, dass een dann en aner Spiller huet. Mee ech fanne grad, dass Minecraft grad gutt an der Hinsicht. Ah, verdammt, si gefreckt war. Ähm, ech si prett fir eng Kéier zesummen ze zocken, fir ze kucken, wéi s du dat esou mëss. Jo, ma dann, äh, Sekonn. Ech hunn déi falsch Déngen aginn. Ah, wat ass dat da fir Menü? Ass net déi do. Ech muss soen, dat ass awer e bësse komesch gemeet, ne? Um Controller bewees deng Maus ronderëm. Nee, da muss awer déi do sinn. Wat déi, déi ech elo grad aus dem Discord gelöscht hunn? Ech weess et net, ech si verwirrt. Ech weess et net. Misst d'Spill mer net d'IP uweisen déi ech brauch? Nee, d'Spill ass nämlech blöd. Ok, ech hat iergendwees Problemer fir iwwerhaapt e Bild ze kréien. Jo, den den de Steven hat dat och virdrun. Ja, anscheinend ass dat eppes. Dass, also mir haten och scho puer mol online gespillt, dat ass och heiansdo net gutt gaangen. Dat heescht ech sinn e bësse gespaant wéi dat elo funktionéiert. Ech muss, ech muss enker zréckgoen. Et funktionéiert net esou wéi ech wëll. Return to main menu, yes, quit. D'Spill ass ofgestierzt. Ah, okay. Moien Tamara. Hallo. Dat ass nach ëmmer esou gespillt. Mee hänke bliwwen. E seet Connecting säit eng gutt Zäit lo. Ja, dat ech hunn déi falsch Déngen déi da geklakt. Mee ähm, wéi Wéi gesot, wéi gesot, Minecraft kanns du kanns du spille wéi s de wëlls. Zum Beispill sonst Format wou ech opgeholl hunn, do hunn ech eppes komplett Neies gemaach. Wierklech Vanilla Minecraft, nëmme bauen, awer eppes wat ech bis elo net gemaach hunn mam Balthasar zesummen. An dat dat fucking interessant ass dat schlussendlech. Muss ëmmer kucken wat s de draus mëss, wann s mat Mod spills oder am Vanilla, dat ass ëmmer Dat ass Sandbox, du kanns maachen wat s de wëlls. Maach dat wat s de op wat s Loscht hues. Probéiert mer mol ze joinen mat der IP déi am Discord steet. Okay. Ja Mann. Ähm, zack. Oh. Okay, what? So, so. Okay, do. Wann déi net geet. Muss een och de Power ginn? Äh, wahrscheinlech. Jo, dach, ech mengen ënnen join, da muss den och. Ah, dee steet schon dran, jo, da kann ech dann deen raushuelen normalerweis. Boah, ech loossen en dran, dat schued jo net. Meng Firewall ass aus. Sécher? Nee. Wéi maan ech se aus? Error fail. Dréck op Windows-Taste an ruffs de Firewall an. Also. Jo, failed to connect. Ähm, ass och um Router deen ee Port bei dir op? Sinn ass op. Okay. Error fail. Ech huele mol eng Kéier de Port hannert der IP ewech, dee steet jo drënner. Jo, also e steet drënner, ech schreif deen net dohinner. Deen ass wierklech, dat ass wierklech nëmmen Okay, d'IP. do huet et geklappt. Ouni. Doro, probéier ouni déi, déi lescht 5 Zuelen. Ah, okay. Also bei 183 häls du einfach op, dat geet duer, jo. Kanns du dann e Charakter wielen? Jo, ech kann een hei wielen. Ah, okay. An déi aner net? Error. Also ech ka just de Kommando wielen. Okay. Äh, Diogo, wat kriss du vun Error? Einfach net kee Connecting. What? Doppel, Doppelpunkt och fort, gell? Ja, den ech, ja, okay, ech hunn en och wechgeholl. Ah, du bass dran anscheinend awer. Okay. Juhu, ja, ech hunn nëmmen den éischte Charakter, ganz vir. Okay, da spillt dir zwee lo mat deem selwechten. Also ech mengen ech muss Iech och elo loossen. Ech krut schonn dräimol am Skype, net am Skype, am Facebook geschriwwen, kënns de Minecraft spillen, mir musse weiderbauen. Ja. Du Suchti. Nee, dat ass wéi soms Format, dass ech war, ech war elo kuerz nach online gewiescht, wou ech, ah Moment an hei an do, ech hunn nach Beem geplanzt ronderëm eppes wou. Ech si frou, dass en do war, hie war deen eenzegen, deen eenzegen, dee mer Gesellschaft geleescht huet. Sorry. Bis déi aner komm sinn. Oh, wie war deen, deen ech gär gespillt hunn? Hey! Äh, den véierte meng ech. Dat war, ween hues du gär gespillt? Kuck mol, ech hunn den aarme Raff missten tréischten, well e ganz eleng woar, en hat Angscht gehat. Oh, Ja, näischt, en ass e staarkste Kerlchen, en huet virun näischt Angscht. Ja. Dat ass de staarkste Kerlchen, wat? De Kerlchen a staark, dat passt op kee Meter zesummen. Wat ass ëmmer hei? Ech hunn ëmmer mat am Controller gespillt. Gleef mer, dat geet. Du hues, also souwäit ech weess, hues du mam Controller gespillt, ech weess et net, kanns et probéieren mat der, also d'Maus brauchs de net. Dann nach vill Spaass mat ärer Kommandoen an dann, wéi gesot, muer muer gëtt et extrem. See you later, Alligator. Ciao. Allez, ciao. Cool. Kuck, ech kann, ech kann dee wielen, an dee wielen, an dee wielen, an dee wielen. Also ech hunn se all. Ja. War, war zwar eng Merd, das eng, das eng Merd se alle gëtt. Ech hat mech, ech mengt war virun 3 Méint oder sou hat ech mech amuséiert, äh, alles fräizeschalten. De Schwieregkeetsgrad, dee kënne mer net eenzel wielen, ne? Nee. Äh, Wëll dat op einfach mol spillen? Ma normal. Who cares? Jo, et ass e Roguelike, keng Ahnung, ne? Ech hu keng Ahnung wéi et geet, mee trotzdem, let's go. Easy, easy ass cool fir Saache fräizeschalten. Ähm, mengen Jo, ech. well ech weess guer net wat lo hapt Zil ass, well ech si lo do op enger Map ronderëm gelaf, déi. Ja, voilà. Du muss en, du muss en D'Monstere sinn Teleporter ëmmer fannen. zeréckkomm. Du muss en Teleporter fannen, da kënnt eng méi grouss Hord wéi déi, déi souwisou schonn eng ganz Zäite kënnt, an da kënns an den nächste Stage. Äh, dat geschitt 4 mol an déi véiert Kéier gëss de gefrot, ob s de dat Ganzt vu vir wëlls maachen, mat den Items, déi s de schonn hues, blablabla, an de Level, deen s de hues, oder ob s de op de leschte Level wëlls goen. Um leschte Level hues de da verschidde Phasen, zu verschidden Departementer vun engem Schëff, vun engem Spaceship. An dono kënnt den Endboss. Wourëms geet et dann am Endeffekt? Fir ze iwwerliewen? Fir ze iwwerliewen a fir den Endboss ze killen. Always go deeper. Always go deeper. Ech weess net wien ech huele soll. An zwee Kommando. Iergendeen. Mee dat kléngt bal e bëssi wéi deen anere Spill dee mir lescht Kéier gespillt hunn, den Endless Dungeon. Ja, mee x Spiller hunn dee Konzept geholl, ne? Ja. Das gëtt, ja, das, das, das ähnlech am Sënn vun, dass de effektiv Level no Level mëss. Ähm. Mee du kanns selwer wiele wéini s de weidergees. Dat heescht, wann s de mengs du bass net staark genuch, widderhëls de en eng Kéier. Ja. ja. An déi zwou, déi zwou Strategië sinn viable, dat heescht entweder sou laang an engem Level bleiwen, bis dass de sees, okay, ech si gutt, oder sou schnell wéi méiglech duerchrushen, well d'Schwieregkeet klëmmt mat der Zäit. Okay. So, ech huelen de Sniper, äh, well dir, dir sidd mam Kommando sidd der sou close midrange. Tamara ass midrange an ech wier dann vu ganz wäit. Ech weess net wéi vill Sënn dat ergëtt, mä. Gesinn mer jo nach. Nee, ech mengen. So, Alpenmilch, mir sinn Kanounenfutter, okay? Oh, net sou schnell, ne? Ech weiß Sinn eigentlech gewinnt mat sou Spiller. Deen heiten hunn ech just nach ni ugespillt. Dir ma Ech just rausfannen, wéi wat ee mécht an dann kucke mer mol. Dir kënnt op Ready Net fir drécken. ze stierwen. Ah jo, sorry, ech sinn dee leschten, Topert. An da kann ech op Launch drécken. An lo kucke mer, wéi gutt dat geet. Also jo. Wat sinn dann déi eenzel Abilities hei? Ma probéier se aus. Äh, klengen Tipp, bleift bei mir. Oh, sorry. Okay, ech kann eng Roulade man. An deen huet och e Cooldown. Oh, mëss de Geck mat mir. Dat eenzegt wat, déi eenzeg Fäegkeet déi kee Cooldown huet ass de Basic Ugrëff. Okay. Ah, dir sidd scho weidergaangen an der Rei. Äh, déi Rull, während der Rull bass de äh, onverwundbar. Ja, mee de sammelt grad alles op, dat ass net gutt. Well wann ech richteg versta gesinn hunn, brauch een am Fong d'Gold och fir Saachen freizeschalten, ne? Äh, wéi vill, wéi vill Geld hues du am Moment, Steven? 18. Ah, okay, d'Geld ass geshared. Ah, okay. Dann ass d'Geld Ma dann geshared. ass dat kee Stress. Diogo, wou bass du Dat ass dran? eng Bounce Pad, ne? Ja, dat hat ech. Ja. Diogo? Ech gesinn aus wéi den Aquaman. Ech Weess net, soll mer weider? Eens ginn mat der Tastatur. Okay. Also mir sollten am Fong zesumme bleiwen. Am, um éischte Level ass et relativ wurscht. Wat sinn déi Statuen hei vu 17? Ma dat, dat si Shriner. Do kanns de, wann s de Gléck hues, en, en Item kréien. Ups. Gutt, ech hunn den Teleporter elo hei uewe fonnt. Soll ech e schonn aktivéieren oder wëllt der nach e bësse ronderëm lafen? Mm. Bon, du soos, wat ee méi laang bleift, wat méi schwéier och gëtt. Jo. Ech hunn e Container fonnt. Déi kaschte jo näischt fir opzeman, okay. Jo, déi maachen awer och, also déi dovunner Ah, kriss de dat keng ass en- Items. Deen ass aggro, ne, deen Robot do. Jo, jo. Hm. Ech man nun. Oh, okay. A grad den grad dee schwéierste Géigner, GG. Magma Worm. De Magma Worm. Fir, also zum Schluss ass dee mega easy. Mee elo esou. Okay, hei kritt dee mech net, mee dofir sinn se awer soss iwwerall. Uh! Oh, ziel mech net esou krass un. Ja, ech mengen huet sech awer op dech ofgesinn. Mm. Jo, am décken. Nee. Oh Gott, sinn ech dout? Jo, sinn dout. Verdammt. Was mein Liewen? Ah, do ënnen. Okay. Sinn och gläich dout. Okay, mir hätten, mir hätten awer missen als éischt e bëssen. Äh... Ja, oder e bëssen Pattern vun den eenzele Géigner och äh, e bësse léieren. Sinn dat Minions? Ja. An déi laufen an déi falsch Richtung. Okay. Also géigneresch Minions. Oh Gott. Ich bin tot! Mann, de Geck mat mir. Kann ech Leit wiederbeleben? Nee, mee wa mer de Level packen, da sinn se erëm do. Ech ka mech ausserhalb vum Kampf heelen, dat ass relativ praktesch. Yay! Dat war schéine Schoss, hunn ech fonnt. Okay. Okay, dat huet elo zum Schluss déck vill ofgezunn am Fong. Jo, d'Tamara huet halt vill Schued, mee dofir keng Survivability wierklech. Déi huet, déi huet, déi huet Survivability am Fong nëmmen doduercher, dass der auswéiche kënnt mat där Rull. Okay. A wéi ass dat, ass dat all 5 Minutte geet d'Difficultéit erop? Genau, am Moment hu mer easy, an 10 Sekonnen hu mer, äh nee, am Moment hu mer very easy an dono hu mer easy. Okay. An der Rei, mir kommen awer och net erëm elo. Also wa mer an Ah, den du nächste muss Level duerch den ginn. Teleporter goen, okay, ja. Genau, da sidd der, da sidd der do. Okay, Tamara huet e coolt Item fonnt. Ech gesinn déi Loot awer och Waffen, Du ne? gesäis déi Items net. Ja. Wéi? Du gesäis déi Items net. Äh, Deng net, nee. Well mir mussen, mir mussen all d'Géigner als éischte killen, éier mer weidergoe kënnen. Ups. Okay. De Fall Damage ass zwar am Spill, mee en ass net immens héich. Mhm. Ja, okay, jo, schon gesehen. Hm? Äh, ech okay, gleich dir dat. Ja, an du hues bësse méi Crit Damage. Déi do leie, jo. Mee wann du se bis hëls, weess ech net, wéi eng s du hues. Ja, ja, kuck mal. Ech si mir nämlech net honnertprozenteg sécher, ob der erëmkommt. Ech mengen awer schonn. Okay. Hoppla. Äh, spéiderhin kommen nach Items mat Double Jump an esou weider. Déi sinn relativ Okay. praktesch. Ja, sinn zréck. Okay, perfekt. Voilà, da loosse mer eis hei e bësse méi Zäit. D'Géigner hei sinn och en Tick méi liicht. Méi liicht? Also vun der AI hier, vun de Patterns. Se sinn definitiv méi staark. Okay, dee kënnt hei net erop. Putain, firwat kann dee gar net erofschéissen? Meng dat kann dat kann net mol iergendeen. Ginn verschidden Items déi herno zilsuchend sinn, mä. Oh wat sinn dat da fir Zeenen? Doshin the Giant ass hei ne? Ja. Ech verstinn net firwat se dat esou gemeet hunn. Wéi mengs de? Iergendwéi kann een op esou enger Lieder nëmmen erop goen an da muss een A fir erof. Okay. Dat muss ech zwar net man. Okay, ech muss eng Kéier meng Knäppcher vläicht iwwerpréifen. An déi kriss du scho besiegt, mengs du? Wéi? Misst Wéi vläicht gesäis du kucken e Monster aus, weess du dat? Wéi wat? Däi Charakter gesäit aus wéi e Monster, dat verwirrt mech. Ja, ech sinn, ech sinn och e Monster am Fong. Ja, ech mierken. Just, just kee Géigner. Nee, mir si schonn oft wech gesprong, well ech gemengt hat. Also. Ja, an da gesinn ech däin Numm an da sinn ech alt tot. Uh, wat ass dat? E Lok? Ah. Hopp, hopp, hopp. Ah. Ah, okay. Oh. Wat? Ass de Boss schon ugaangen? Wat? Ass de Boss? Ah. Hey, ech hunn en, ech hunn do en. Au, dat gesäit net gutt aus, dat do, ne? Ui. Ech hunn, ech hunn en News-Item fonnt, dat mech relativ vill schued. Ah, Mann. Diogo, du hues all, all Schank an dengem Kierper gebrach. Oh. Musik ass vill ze haart. Mein Gott. Ja. Ech hat se och erofgedréit. Lo wou Ja, op meng, meng eemol ass esou och vill zimmlech ze komm haart. ass. Wat has de gesot, Raph? Ähm, all, all, all deng Schanken am Kierper si gebrach. Alleguer. Ah, ech weess. Ah, ee brauch net méi vill. Putain. Firwat sinn der hei sou vill? Come on, looss mech mat Rou. Ech misst meng ganz Tastatur ëmännere gell fir kënnen ze spillen gell. Yeah. We did it. Wéi? Lo wou et eriwwer ass, da mar. Wéi, was geschitt? Boss gestuerwen anscheinend. Ech sinn erëm erofgefall. Ah. Iergendwéi. Ech sinn aus der Map gefall. Okay, ja. Fall net aus der Map, du stierfs de. Ech wollt den Okay. Dorf net. Du kanns Géigner vergëften? Jo. Ech sinn, ech sinn en, en, e Säuremonster. Ah. Meng Attacke maachen och Bonus Gëftschued. Deen huet sech teleportéiert bevir dass e gestuerwen ass. Schéin. Okay. Ah okay. Déi all déi Monster Logs déi ech sammelen, dat ass well ech lo fir d'éischt Kéier spillen ne? Jo. Ja. Oh schéin, wat war dat? Äh, News Item. What the fuck? Ukulele. Ech traue mech net esou erof. Ech fäerten, dass ech dobäi vill Liewe verléieren, ne? Nee, nee, Also, esou vill. nee, also net un de Fall Damage, mee un déi Géigner, déi doënne sinn. Ah, jo, déi maachen, also d'Géigner maache kee Schued on hit, nëmmen d'Qualle maachen dat. Hm, okay. Ja, also et gi wahrscheinlech puer Ausnahmen. Ja, das, das dofir wou ech soen, ähm, Jumping Items sinn herno wierklech wäertvoll. Ja, wéi ze blöde Sprong hei, ja. Ah, wierklech. Wat denn? Ah, Ah, den, den ass do uewen. ich muss, ich muss okay. bis ganz eroplafen. Déi éischt, déi éischt, dat éischt Seel, dat ass net bis ganz uewen higaangen. Ah. Den Lok, den do am Buedem ass, Alpemilch, ass dat net fir dech? Nee, Loks gesäis nëmme selwer. Ah, fuck, dat wär fir mech da gewiescht. Jo, ech maa just. Du kanns en aktivéieren, ech maa just bei mir d'Musek erof. Ah, du mengs Teleporter. Beam mich hoch, Scotty. Okay, ech benotzen en, ne? Jo. An hei ass zimmlech de schwéierste Level. Well Fall Damage ähm, ass also skaléiert halt mat der Héicht obviously ne. An hei kanns vu ganz uewen bis ganz erof falen an dat deet wéi. An d'Monsteren hei sinn och aarscheg. Huet ee vun iech Knockback? Knockback, gären. Nee, op een huet, net op een wëll. Ah, op een huet. Oh, dat ass e schéine Viech. Ah ja, du soss jo. Ech hunn e bëssen Knockback op engem Coup, mee deen ass wierklech minimal. Ah ja, eng vun denge Fäegkeeten huet et, ne? Ja, mee net genuch fir elo e Géigner hei vum Bord erof ze drécken oder sou. En plus ass de Cooldown e bëssen ze laang, fannen ech. Ja, och dofir kriss de no Items. Wat ass déi komesch? Ah, dat ass eng eng komesch Spinne. Soll mer uewen oder erof goen? Äh, ënnen. Uewen, uewe ware mer. Vun do si mer komm. Okay. Ja, dir kënnt, also wann der eng Schatztruhe oder gesitt ginn, dann huelt se, dat ass okay. Pass the shrine four time in a row, okay. Killing mob enemy. Permanent increases damage. Nee, kann ich eh können op Job kommen, was die da Wow, wow, wow. Wierklech? Good job. Äh, Diogo, wo bass de? Ënnen. Äh, déi do si geféierlech, ne? Déi sinn, déi sinn all geféierlech, effektiv. Ah, ech gesinn dech, ja. Ah! Well deen ee Büffel huet mech e bëssen So, Diogo, mir mussen, mir mussen erofkommen. Mir, mir sinn net staark genuch heifir. Mir mussen hoffen, dass iergendwou äh, entweder den Teleporter schnell ass oder dass mer Sache fannen, déi mer kënne benotzen. Ech hunn, ech hu kee Geld dofir. Ech och net. Ah, shit. Wat fir déi Tro? Ja. Ech hätt genuch anscheinend. Also deele mer d'Geld awer net. Also mir deelen d'Geld an deem Sënn vun äh, jiddwereen kritt Ah, de selwechten Deel. Deel, mee du hues en anere Pool, dat heescht, wann s du méi ausgëss, wat Ah, no, manner hues, what the fuck you. Oh, wou kënnt deen dann hier? Eh, dat ass e Boss. Dat ass e Boss. Okay. Jo, mat der Zäit spawnen och selwer Bossen. Mir sinn elo bei der Difficulty Hard. An dat war lo Welt Nummer 3. Dat heescht, ass nach eppes, wat ging no. Okay. Ech si sou gutt wéi dout. Ah dach, dat ass machbar awer dat Spill. Okay. Ah, ech sinn tot. Ech sinn Level 9, gell? Äh, ech sinn och nëmme Level 10. Wéini kënnen déi do erop? Wat soll dat? Decken Cheat. Si mer alleguerten dout? Nee, nee, ech liewen nach. Ech waarde just op mäi Cooldown. Beep, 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 beep. Ifrit. En zweete Boss ass do. Oh fuck. Oh my. Oh fuck. Ja, Oh ja, fuck. Okay. Ja, Siegfried. Zum Glück huet en sech selwer ausgespaart. Äh, ech mengen net, dass ech dat do packen. Eleng net, ech meen net. An dann ass, an dann ass nach e Boss ze beschwören. Ja. Ha. Äh. Oh fuck. Lenkrakete. Oh fuck. Piu, piu. Wann een alleng spillt, kritt een da méi Bonien. Wéi? Wann ee lo Solo spillt, kritt een da méi, ähm, Also du, weess net, méi Du musst einfach dat- Items du oder musst Upgrades. d'Items halt net, ah shit, du musst d'Items Ah, halt du net bass deelen. tot. Dat ass et. Fir mech en neie Rekord an all Kategorie, super. Äh, wat ech maache kann ass Force Item Sharing, dann ginn d'Items opgedeelt op deen, deen nach manner Saachen huet. Dat ass och méi fair fir d'Leit. Ja. Wouduerch jidderee géif se kréien. Ech weess net genau wéi dat ass. Mach mol easy, mach mol easy. Soll ech easy maachen? Ja, mach mol easy. Okay. Et war e bëssi vläicht ze schnell fir fir eranzekommen. Okay. Ech spillen dann awer definitiv Sniper, well da brauch der kee Melee. Ja, okay. Ech wëll. Launch! Dat heiten ass ëmmer den éischte Level, mee déi aner Levelen sinn pseudo-random. Sou, an do, do gesitt och schonn en Artefakt. Wa mer Chance hu komme mer drun. Ween Artefakt? Ah, du mengs den UFO do? Den, Ah, nee, den, dat ass däin. ja, dat ass mäin. Okay. Dat ass, ech meng, ech meng Dron. Nee, en Artefakt, dat si sou Bléck, sou, äh, sou mauve-schwaarze Block. Okay, an ech gesinn, d'Map huet ëmmer den nämmlechten ausgesinn. Déi gëtt lo nei, net nei Äh, et ginn, et ginn verschi-, also du hues sou Bléck vun de Maps, déi d'selwecht ausgesinn, déi Wat war rearrangéiert do lo? kënne Ech sinn. sinn do eropkomm ouni ze sprangen. Okay. Ja, dat huet komesch ausgesinn, wéi wann en e Seel fonnt hätt, mee ähm, ups. Mee egal wéi gëtt et méi schwéier, gell? Dat heescht, souguer wa mer easy ufänken, gëtt et méi schwéier. Jo, jo, mee et bleift, also et bleift halt méi easy. Et iwwerdreift einfach net op eemol. Rock Golem? Wow, ass dat dein? Ja, wann ech dat man, da kréien se eng Weakness. Oh. Diogo, Teleportern ganz zum Schluss huelen. Wat ass mat Teleporteren? Ganz zum Schluss huelen. Okay. Ah, okay, du hues se schon aktivéiert. Oh shit, okay. Pardon. Äh, Wou sidd der? Well den Déngen ass, mer brauche genuch Sue fir all Schatztruhe kënnen opzemaachen. Kuck, kuck eng Kéier, kuck eng Kéier op mech. Bam! Ah, okay, schéin. Zwar vun hannen, dat ass net ganz fair, ne? Ech si Sniper, wien, wat, wat heescht Fairness? Mee wou sinn se elo? Deen ass schonn dout, super. Stierf, Qualle. Ah, ech hätt en Engine sollen huelen. Holy shit. Missiles. Ja, ech misst och mol Geld ausginn villäicht, dat wär net schlecht, well ech hunn elo Ja. an der leschter Partie kee Su ausginn. Gain gold over time. Yeah, bitches. Ech kommen net drun. Ech kommen net drun! Wéi scheiss ass dat dann? Ah. Ja, wéi gesot, Ich muss Movement. ganz ronderëm goen, fir un den doen ze kommen. Ah, ech, ech, ech maachen, dat ass okay. Oh, ech sinn duerch d'Map gefallen. Ja, do ass e Feeler an der Map. Ma ech mengen virdrun, wou ech esou en onsichtbare Seel eropgeklommen sinn, war och e Feeler. Jo, ka sinn, ka sinn. Ech soen net nee. Ah, ech kann ech. Ah, okay, ech däerf keen Item méi huelen. Muss ech deen aneren Okay. huelen. Do. Huja, First Aid Kit. Okay, wéi benotzen ech deen, oder? Dee benotz de. Ah, wann s de Schued kriss, kriss de 10 Liewe bäi. Also du heels dech ëm 10. Dat heescht, okay. wann s de, wann s de Schued kriss, dee manner wéi 10 ass, dann. Da kann ech dat ausnotzen. Ja. An den Effekt hält lo bis zum Doud, oder? Jo. Boah, ech hunn mol eppes, en Item fonnt. Jo, dat ass gutt, dat ass mega staark dat Item do. Ähm, ech denken mir gi weider, oder? Hues du nach vill Fri? Ah, du geheis e Kurelen. Ech wollt ëmmer nach déi Drohnen siche goen. Ech sinn de Yeah. fucking Tesla-Schwule. Oh. Dat ass cool. Ah, okay. Déi doten ass och witzeg, dee Shrine do aktivéiert der mat Liewen. Dofir ass en och en Tick méi staark. Ech wollt deen awer net. Ah, egal. Äh, ech hunn nach Punkt, wat ass et? Also ech hunn Teleporter hei fonnt. Ech konnt net huelen. Ah, hunn ech awer geholl. Do ass e verdächtege Lach an der Mauer. Mee du bass virdrun duerch d'Map erausgefall, ne? Ja. Wou, wou ass dat Lach? Äh, hei uewen am Eck. Ech si lo an déi ganz aner Richtung gelaf wéi hie. Hei ass och den Teleporter. Ech loossen dee mat Rou. Okay. Mee, Ja, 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 ja. unbedingt Suen. Moneten, okay. Money, money, money. What? Dass mer Schatztruhen also och kënne man. Ah, ja, Ah. cool. Äh, Ja, wéi? Okay, ech gesinn de First Aid Kit huet awer och e Cooldown. Äh, éischter, éischter e Warm-up wéi e Cooldown. Muss, Okay. muss eng Sekonn waarde bis du d'Liewe kriss. Ah, an der Rei, dat war et dann. Ah, okay. Kuck, kuck, kuck. Piu! Kuck, kuck, kuck! Hast gesehen? Ja. Ich kann auch ugreifen. Hm. Bist du denn? Ich hu keng Geld. Mir fehlen een. Mir fehlt Ee zwee. Gold. Hei kënnt Geld. Oh, Ah, Gott, findest du oh. was? Ah, okay. Aua, hab ich gesehen. Dat News-Item war by the way relativ schier. Und das so Leaf Light, dat heescht du aktivéiers en an dann fir eng, fir eng gewëssen Zäit hues du dann. Dat sinn awer Moschmonsteren, wat leeft? Autsch! Si Moschmonsteren, äh, direkt Rache. Ma esou komesche Fësch op zwee Been, mee se huet grad e Laser geschoss. Jep, déi Dat si wéi. Villercher! Wéi Villecher? Boah, och e Villchen. E nackege Fësch. Nee, dat ass e Villchen. Boah, Cher. Ja, dat heescht du hues ze vill Items. Lol. Ech hunn der zwee. Ja, Pescht am Gang. Oh. Den dee Share, dee Share Item ass guer net esou efficace wéi ech dat geduecht hunn. Oh, bist du lame. Ech hat geduecht wegen ähm, Ging automatesch opdeelen. ja. Mee et ass einfach nëmmen, nee, du dierfs deen net huelen, du muss dee Kollegen loossen. Mäh. Ja. Net kräischen. Ah, ech hunn awer e Backflip, okay. Ech hunn eng Rüstung, Rüstung und Tesla-Spule. Ass dat gutt? Enemies drop extra gold. Ass dat net flott? Äh, Gott, wéi ech hei an deem Eck hei gefaange sinn. Rieft Dir automatesch op, oder? Jo, jo, du brauchs jo net nozelafen. Äh, dee Clover do mécht, dass äh, Géigner mat Chance äh, Items droppen. Items droppen, ja. Oh nee! D'Spill ass e bësse méi frëndlech wéi Isaac, du kriss eng Erklärung vum Item. Oh, Ähm, eng Fakel. Keng, keng genau, keng genau Erklärung, well Doch, vill, ähm, vill Saache kriss du net am Detail erkläert, wéi se, wéi se eigentlech sinn. Also ja, den Teleporter ass an déi Richtung. Just nach e puer. Eng Äxt. Ich habe eine Axt. Und mein Bogen. What the fuck? Ja, komm jetzt no. Gëss getässlert. Nee, ënnen ass nach en. Soll mer nach weider man oder soll mer ruffen bevir dass mer op normal eriwwer ginn? Ënnen ass nach e Liewensschwein, dee geet zou soubal den Teleport. Ass deen nemmi do? Ass dee komplett geholl ginn? Wat geet zou? Ja, do ënne misste sinn. Ah nee, das den. Wien ass, wien ass giel? Okay, nee, dach. Dann, dann Ech kënnt si den rout. Teleporter huelen. Kéint sinn, dass jidderee rout ass op sengem Schierm. Ah, Nee. fuck. Ja. Wéi nee? Well ech si rout. Ja. Oh, de Spill huet sech grad erhaangen. Ja? Ah Ass ja. hänke bliwwen. Bei mär huet en sech grad erhaangen. Oh, has left the game. Ja. Ja. Bon, soll mer nach kucken, wéi wäit mer kommen, oder? Well du kanns, souwäit ech weess, net, net joinen. Net joinen. Oh. Nee. An ech gesinn näischt erëm. De ganze Spill. Äh, alt, alt, alt Enter, nee? War et. Ja, also dat huet bei mir gehollef, ja. Bon, wou kann ech dat Geld da lo ausginn? Mhm, dat ass echt gutt. Ja, gëtt gëtt herno an XP verwandelt, wann keen eppes anstänneges fënnt, wou wou en et ausgi kann. Boah, dann hunn ech eppes verdéngt hei, ey. Kënns de mir en hei ewech snipen? Kill steal. It's my job. Okay. Magma-Wuerm. Si si ganz kreativ, wat Bossen ugeet, ne? Aua, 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 aua. Ech hunn de Feeler gemaach, dat Item do geholl. Heia! Okay, réckelt, dat sinn der ze vill. Wurscht. Und taucht nach een anderen. Ah, na super. So, kennt sinn, dass da immer méi sinn, wat ich méi wäit fort ginn. Ja, also moment si mer an dem Hort-Status, ne? Ja, fall drauf. Oh, ich komme noch nicht mehr un sie. Mehr. Hal dech an Uecht. Wem säi Coup ass dat? Mäin. Cheater. Dee mécht eis och Schued, by the way. Okay. Ja, ech wäert da anscheinend net erakommen. Do läit e Caleçon. Si monstertief, mee okay. Okay. Wem seng Dron war dat? Ech hunn déi lo geholl. Meng. Komm do net drënner. Nee. Oder vielleicht mat enger Roulade. Uja! Uah! Jop, Okay, benotzt, dat klappt. benotzt dat, also benotzt där Movement-Sache sou gutt wéi der kënnt. Okay. Äh, mee dat ass cool. Ech wosst net, fir Platforming huet. Ma Diogo, du entschees. Vu vir, fänke mer vu vir un? Diogo? Ja. Fänke mer vu vir un? Ähm, mir egal. Ach komm, solange ech rakommen, dann ass et mir egal. Ja, ma da fänke mer vu vir un, well anescht kënns de net eran. Bon, da kënne mer dat direkt maachen, ne? Voilà, et ass gehost. Heal after kills. Oh, de Monster Tool ass net schlecht, okay. Ween ass net schlecht? Monster Toot. Ah, jo. Das ass en Deadly Heal. I'm there. Ech huelen deen awer elo. Den, de Sniper ass langweileg. Kann dat sinn dat dee Spill nach net sou richteg fäerdeg ass? Äh, Deen ass scho laang raus. Deen ass scho laang, deen ass 2013 rauskomm. Ähm, Huet awer nach e puer Problemer, ne? En huet nach vill Problemer, mee et ass halt en Indie-Spill. Ech sinn nach léif an ech soen e puer Problemer. Also en ass awer spillbar op jidde Fall. Ja. Do ass eppes wou een e puer Stonnen erageheit, bis dass de d'Männecher e bëssen Mhm. drop hues. Wee, wee feelt Well, nach? ja. Ween ass nach net dobannen? Ah, ech sinn net dran. Ups. Ah, okay. Man, loossen ech de Force Item Déngen dran. Ech denken, ne? Nee, nee, huel e raus, huel e raus. Okay. Tja. So. Ready? Ready, set, go! Ëmmer beinee bleiwen. Oh. Ech wëll net. Ja, mee ech si grad an déi aner Richtung gelaf. Wieso in die aner? Nicht die Mama, nicht die Mama. Taser. Oh, holy shit. Den Magic Drill. Ech ma lo, ech ma lo schwuerz. Den has du am Fong sollen huelen. I'm an idiot. Was hast du für komischen? Een dee relativ cool ass. Pass op, wann elo Géigner kommen, dann nuken ech se. Iergendwéi komme keng Géigner. Wollt net. Hallo, wo sinn se? Oh, ma du hues, du hues déi Waff, déi ech virdrun hat. Ech mierken, ja. Mee ech mierken, dass en déi Typ vu Waff och einfach sou benotzt. Ech drécke lo op keen Schéissen einfach an da benotzen déi. Oder ass do och de Keybinding falsch? Ähm, dann ass do wahrscheinlech de Keybinding falsch. Well virdrun hat ech eng, eng Laterne, déi och op deem Slot war, an huet en einfach benotzt, wann ech ugefaangen hu mat schéissen. Ah, dat ass net richteg. Okay. That, that's not how it should work. Fucking Ja. random ass shit. Ja, okay. Ah! Ah! Strick. Bleift fort vu mir. Ech si geféierlech. Ech muss schnell eng Kartastellungen kucken, well dat huet ass blöd dann. Okay, ich, ich passen op dech op. Op wat fällt dat dann? Dat ass Item. Ja, Ability 2 an Item ass nämlech de Knäppchen. Dat ass schlau. Hm? I forgot. Das ist sauer. Okay. Dann ist dat besser. Hm, du hast se Tourellen. Das ist ein Engine. Wat leeft mat deem, ga? Homing Missiles, äh, Tourellen an ech weess net wat nach. Okay, an ech gesinn déi Schweins ginn ëmmer méi deier. Jupp. Das ist gerade een erofgefall. War den Teleporter net hei? Doch. Ah, okay. Wieso? Mein Turm, mein Turm explodiert. Ah, gëtt dir grad ugegraff? Ja. Ähm, ich muss den Skill dach benotzen. Natierlech muss Wat du ass benutzen. dat? Dat ass och mega Okay, cool. ech kann hei Item switchen. Ech hunn elo Minefield. Ech mengen, dat ass villäicht manner geféierlech. Ech wier mer do net emol sécher. sinn Kristallkugeln. Und ech déi. Ist dat fir d'Map? An den huet sech se geholl. Yeah. Déi ass bestëmmt säit 5 Minutten hei, gell? Ech konnt Ech se si net réischt huelen. ukomm. Ech si réischt ukomm. Ja, ech konnt se net unhuelen, gell? Bis elo. Okay. Menger Meenung no ass et dem Tamara säin oder sou. Ah, okay. Ah, mir an der Rei, geet dach, dat kann een dach easy auswäichen. Jo, jo, Et kanns gesäit de. ee jo, et gesäit ee wou et aschléit. Mee mäin Tuerm kann deem net auswäichen. Okay. Ja, dat ass cool. Summon Imps, nee, ech brauch keng. Pass op, dat si Minnen. Géi net an déi Richtung. Yeah, déi Minne sinn net schlecht. Okay, nee, se sinn okay. Déi si friendly. Awer. Okay, cool. Déi si friendly. Ech kann och Minne leeën, by the way. Du bass en Arsenal, kann dat sinn? Ech sinn, ech sinn en Engine. Okay, Rusty Blade. Bleed on hit. Bleed, yes, nice. Den Teleporter geholl oder net? Nee, mir hunn nach mega vill Saachen ze huelen hei. Jo, dat kann ich vun iech huelen, dat ass besser un iech. Ech brauch keng Crits. Double Damage. Jo, du bass net, bass net hei. Bon, et ass och deelweis schlecht fir mech, déi, déi, déi Moon Globes Dinger do, well ech bleiwe bei mengen Attacke relativ laang stoen. Mee Pescht umgaangen, ne? Schön Oh mein ist es Gott. auf der Welt zu sein. Oh. Waren dohannen nach Schweins oder sou? Ma hei, hei sinn der nach zwee, ech weess net wéivill déi nach äh, ginn. Mee ech giff, ech giff emol soen, kommt alleguerten hei erof bei eis. Ma hei uewe si Monsteren iwwerall. 47. Verdammt. Okay. Hei ass erëm, hei ass erëm seng Fakel. Wann een nach keen News-Item huet, déi ass ganz okay. Wéi? Ah, déi, ne. Wat ass dat lo? Wat ass wat? Oh, ech rafen Saachen op mech kréien. Ech huel mer keng Zäit ze liesen. Dat ass natierlech ëmmer gutt. Jo. Bon, ech denken, ech denken, kéint, mir kéinten awer elo schonn d'Déngen huele goen, Teleporter. Bass de sécher? Denken. Mengs de mir si sou gutt? Jo, et gëtt näischt méi ze huelen, et ass méi dat. Okay. Kann dat sinn och dat keng Monsteren méi nokommen? Okay. An wien ass erëm? Ech sinn ugeziilt ginn eng Zéi Kéier. Ech leeë Minnen hin. Jo. Minne Brothers. Ja. Einfach nur Puff gegangen. Ah, dat war flott. Déi mécht, dass d'Monsteren dovu fortlafen an se mécht de Monster Schued. De Schued ass zwar net phänomenal, mee jo. Ass de Boss schonn dout oder wéi? De Boss ass schonn dout, jo. Deen ass, deen ass duerch eist Minnefeld gelaf an war dout. Du hues nach bal keng Items. Du hues zwee méi wéi mir. Also wéi, wéi mir, wéi ech. Do war den, do war den, ähm, de Sniper relativ gutt. Dee brauch nämlech keng Items fir wierklech staark ze sinn. Deen ass vun Ufank u relativ gutt. E brauch just den, äh, e brauch just Deckung vun anere Spiller am beschten. Oh nee, d'Spill huet sech erëmgehaangen. Dat ass ni cool. Dat ass effektiv net cool. Mee du hues scho voll mat anere Spiller. Ja, mee dat doten ass ähm, ganz speziell elo. Ech mengen du brauchs besser, du brauchs e bessere Computer. Haha, merci. Nee, mee ech ka mech erënneren, wou ech am Laptop gespillt hunn, sinn ech och nonstop erausgeflunn aus Koop-Spiller. An d'Stabilitéit vun Koop-Spiller ass och en général net esou immens. Ah merde. Aua! Wat maache mer elo, Diogo? Ah merde, deen ass do ënnen, dee leschten. Ja, ech ginn e sichen. Also ech kann d'Spill net sou gutt spillen, also am Sënn vun technesch gesinn. Jo, ma solle mer, solle mer elo, keng Ahnung, maache mer ouni dech weider an du begréiss eis mat denger Präsenz? Solle mer eppes aneschters Ma probéieren? ech, ech, ech fannen dat gutt, well da kann ech eppes ze iesse siche goen an dat heihinner bréngen an dann lauschteren ech no an da kann ech mäi Pfefferkär bei alles dobäi ginn. Muahaha. Okay. Hues dat do enke? Wat ass dat? Bon, da ginn ech mol eppes z'iesse sichen. Bis gläich. Steet den AFK am Eck. Ja. Hey. Tschö. Wéinstens ass et staark. Na, das, das Deel vum Problem. D'Musek ass awer angenehm, muss ich soen, wann se net ze hart ass. Jo. Déi ass wierklech net schlecht. Okay, et gëtt Zäit fir d'Minnen, Äddi. Oh, d'Minne si super, wann se wann se vun alle Säite kommen. Jo. Ah, d'Minne sinn en general net schlecht. Dat ass just ebe schued, dass de keen. Äh, ja. Et, et gi besser Skills. Ja, bestëmmt, mee domadder ginn ech mol fir den Ufank eens, dat ass net schlecht. Hä? Ah, krass. Wat war lo futti? Ja, mir si motiviert d'Spill eng Kéier e bëssen ze zocken, fir mol aner Charaktere fräizeschalten. Ja. Mir missten normalerweis, also wa mer elo e bësse méi wäit kommen, missten normalerweis scho Saache fräigeschalt hunn. Ja, et si sou Achievement-ähnlech Messagë schonn um Schierm komm. Jo, genau. Ech hunn net vill Schatztruhe gesinn. Sinn déi vun 125 geholl? Mengen net. Komm, mir gi mol kucken. Nee, dat ass net do. Kanns du se huelen? Nach net. An Ich lo kannst du das net man. Ja, dat ass mech. Also, Wat ass dat? dat ass Barium, ech wëll. Thallium. Well ech hu lo Damage over Time an dat ass relativ gutt mat dem, mat dem Ziel suchen. Natierlech méi cool, also méi Cooldown Reduction wär och cool. Okay. Äh, Steven, wie viel Schatz, also wie viele Items hast du schon? Äh, 4. Okay. An den Usable, also 5 mat dem. Ja, dat, den, den zielt net. Dann si fir Tamara hei an nee fir Steven. Ouni ze zögeren. Genau, ech ginn dru komm. Klingt net dru komm. Hei do läit eppes, okay. Ja. Dat heien, de Yep. Fouss. Dat mécht, dass de e bësse méi schnell leefs. Oh, one faster. Ech erkenne keen Ënnerscheed, yay! Du hues eng Rüstung virdrun gefonnt Wow. gehat, nee? Jo, dat war dat, d'Tamara huet déi geholl. Ech weess net méi, wat déi Rüstung mécht. Ech mengen, ech mengen sech, wann s de, wann s de getraff gëss, méchs de Elektro. Dat heescht, dass Nee, de. déi luet sech op anscheinend. Ech hat se virdrun. Ah, has de déi? Okay. Ja. Und déi huet 6 Kugelen iergendwéis ronderëm sech, nee, Tamara? Jo. Naja, déi luet sech anscheinend op, wann ech mech elo richteg entsinnen. Soll ech en Teleporter huelen? Jo, kanns du huelen. Hei misst den Imp-Boss ëmmer kommen. So, elo mol privat, wéi gesäit et aus mat Freiden? Jo, wéi gesäit et aus? Den Yoga huet gefrot fir an d'Ratelach. Also ech sinn ech sinn um 6 Auer sinn ech äh, um 6 um 5 sinn ech aus der Aarbecht ne. Dat heescht ech ka mech och direkt op Belval äh, op d'Wee maachen. Wat ass dat? Ah, dat ass de Boss, okay! Nee, mee dee war sou kleng verglach zu deenen virdrun. Friess dat! Nee, deen do hues der verdingt, huel der deen. Äh, ech stierwen allerdings gläich. Ich sterbe. Du kriss elo mat all Géigner deen s de kills, hoppla hoppa fuck, ee Maximum Liewe bäi. Ech bleiwen awer e bëssen hei, well ech brauch e bëssen HP. Ah, mee wann ee waart, ginn se och méi schwéier. Ok, ja. Ah, hi, huh. Nee, dat ass, ech muss matkämpfen, soss gëtt dat hier nix. Autsch, dee Blëtz krut mech. Sorry. Waren der e puer beieneen. Ech mierke grad, Crimson Cage steet falsch do. Ja. Oh Gott, Wow. ja, ech gesinn och grad. Äh, ech, ech hat, ech hat, ähm, wat hat ech, ech hat, ech hat Du bist Alpen, raus. Alpenmilch hat ech och schon, äh, Alpenilmch geschriwwen oder sou. Zäit op d'Bett ze goen. Dat ass souwisou current players. Ah, mee ech hu mäin Numm agetippt beim Joinen. Ech och. Nee, hei vum Stream. Ah, okay, do, okay. Schnickeschen, äh, schnickeschen, wéi? Gehéiert dat elo zu deem komeschen Déngens ei beim Discord? Komeschen Déngen hei beim Discord, wat? Keng Ahnung, do ass dach iergend sou eng Applikatioun dobäi komm. Den Streambot? Jo. Ah, dat ass praktesch, dat ass jo cool souguer. Okay. Ma soubal een deen na do an der Lëscht ass ufänkt mat streamen, kënnt dat do stoen. Hm, okay. Dat ass eng fein Aart a Weis e bëssen d'Streamer z'ënnerstëtzen, net an een ze. Ech kann direkt huelen, oder Romain? Jo. Dee war schon dout. An geet erëm lass. Okay, mir hunn 4 Zuschauer. Oder där hutt 4 Zuschauer. Den Diogo leeft a säin Doud, pass op. Das den, das de Steven. Wéi? Den Diogo do. Wou den Diogo? De leeft do. Das ass den Diogo. Wéi? Da ka sinn, dass du eng Tast andrécks. Ech si beim Buffen. Mengs du ech hunn Zäit fir eng Tast Den ze Diogo drécken? spillt net méi mat. Well der Charakter deen trëppelt. Den Diogo ass net méi dran. Dach, do leeft de, kuck! En ass bei mir awer net um Bildschierm. A bei mir ass en awer och elo einfach sou no lénks. Ech ges ech gesinn en ech gesinn e beim Tamara, mee ech kann der garantéieren, bei mir ass en net do. Well ech sinn deem nogaangen, ne? I'm a fucking ghost! Ech ech hu mech gewonnert, wisou der alleguerten an déi Richtung gaange sidd. Ech war sou, wéi wisou? Komm och heihinner, ech wëll wëssen, wou deen ass. Oh, wat ass dee Fragezeichen? Do kanns de random Item rauskréien. Ah, dat heescht déi aner hunn spezifesch Nee, mech Tools. net, okay. Ah, déi Spann, déi huet awer scheissen Pattern, ne? Ja, also sämtlech, also soubal d'Géigner déi déi Aiming Rockets do kréien, ass ass kacke. Boah, ech muss méi ofzéie kënnen. Besser erofzegoen, wéi se geet. Ja. Let's go down, down, down. Äh, den heite stierft net. Einfach erof. Kënnt dat vir? Ja, Leit, et déi net kënnt vir. stierwen? Kënnt vir. Aha, wéi komm ech am beschten? Huja! Oh, interessant. Dat heescht, wann s du net ugräifs, gräifen d'Géigner eigentlech och net un? Ähm, Well ech si lo laanscht ee gaangen, deen, deen huet einfach gechillt. Oder d'Spill ass wierklech buggy. Ja, heiansdo chillen se effektiv, mee Oh, Ifrit. dat ass méi wëll se lues sinn, net wëll se. Ass dee bei dir uewen? Den Ifrit. Ass en einfach laanscht gelaf an huet guer näischt gemeet. Okay. Ass, ass den, ass den Ifrit bei dir oder wou ass den? Oh Gott. Ah nee, ech gesi just huewen Ah, Ifrit okay. stoen. Well mir hunn en och nach net begéint. Wann, da wäert e gutt ënne sinn. Mir sinn elo ënnen. Ah, okay. Aua. Oh, d'Items stacken sech, nice. Jo. Dat ass och de Secret fir OP OP Saachen ze kréien. Okay, ja, dat heescht dann äh, kannst du, dann hues wierklech e Grond am Fong nach eng Kéier, oh wei, ëmmer erëm weider weider ze spillen. Mee du hues halt och en anere Modus, du kanns du däin Item auswielen. Mhm. Du kriss halt just d'Raritéit vum Item dohinner gesat an da kanns de et wielen aus där Raritéit. Okay. Ja, ech setzen hei mat 100 HP nëmmen nach an déi hu mer quasi alles an enke ofgezunn dofir. Ech halen se aggro. Okay. Oh fuck. Du ass de Kolossus, dat ass net den Ifrit. Du hues den Ifrit net gesi wou s du erofkomm bass. Nee. Wou ass deen dann? En huet awer Liewe verluer. Tamara, bass du beim Ifrit? Nee. Zum Kolossus. Oh. Ah, dat ass den de Boss, ne? Äh, ja, also souwuel den Ifrit wéi och de Kolossus si Boss, sinn si Bosser, mee net deen, dee mer geruff hunn, well mir hunn jo näischt geruff. Ah, net, net de Main Boss lo sou gesinn. Nee, sorry. Ech wëll och eng Ukulele. Du soll. Du hues eng Ukulele, du hues Gas, du hues e Buerer, du hues eng Lut. Better strange Saachen. Schéin. bëssen a Kommentare. Jo, dat, dat schéngt esou e gemeinsame Problem ze sinn, dee mer am Moment hunn. An den heiten huet och, ok, deen huet en Teddybär. Teddybär mécht. Wow, dee schäiss Feier do, gell? Wee Feier? Däint. Ass kee Feier, et si Meteoriten. Egal, ech kee Liewe méi, lo sinn ech dout. Bass de dout? Bal. Hat nach 10 Liewen. What? Ah, ech meng ech ka lo d'Géigner vergëften. Jo. Oh, wat leeft mat deem hei? Ween? Dee grénge Büffel do, deen ass mer wéi verréckt ronderëm nogaangen. Ja, deen huet, deen ass geglitcht iergendwéi. Scavenger, ah, dat ass e Boss. Dat ass och e Boss, ja. So, den Ifrit ass gestuerwen. Ech weess zwar net wéi oder wou, mee en ass gestuerwen. Gutt, deen ass och cool. Also wann, wann, wann der net wëllt, dass ech weiderhin, äh, da kann ech och dat do maachen. Du kanns och den Zips huelen, ne? Ja, mat, mat Y. Ech gesinn wéi där hei grad ee Boss nom anere maacht. Jo, keng Ahnung wat mat deem lass ass. Deen ass frou mat eis mengen ech. Ah jo, den Ifrit ass nach emol do. Mee du sees e war net uewen, da kann e jo nëmmen heihinner gewiescht sinn iergendwou. Dat Bescht ass, si si sou grouss, mee guer net geféierlech am Fong. Jo, den, den Ifrit ass wierklech ee vun deene méi schwéiere Géigner. Wou ass deen elo? Wow, wat ass dee Schlëssel do? Wee Schlëssel? Virun der bloer Sphär. Ah, ah domadder mëss de, mëss de Këschten op fir näischt. Ah, nice. Jo huel deen, dat ass mega cool, well du muss nämlech all Këscht, deen, all Këscht déi s de gesäis, muss de op. An du kriss eng relativ witzeg Kombo, wanns, wann en anere Spiller, et gëtt en anert Item dat seet drop eng Këscht, ne? Ah, mee ech wëll lo meng Minnen ofginn dofir, ja. Ah, mir hat schonn déi blöd Luut. Ech kann et huelen. Ech hu am Moment näischt Guddes. Oh Gott. Dat Aua! Oh, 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 oh. Sorry, dat hunn ech missen huelen. Dat erkennen ech och. Ech krut, ech krut lo 400 Schued vun deenen, vun deenen Meteoriten. Ech muss da oppassen. Also ech ginn dovun aus, dass de Golden Gun gutt ass, ne? En ass okay. Ähm, Oh, oh. E mécht, e mécht, e mécht net dat, wat s de mengs, dass e mécht. Ja, okay, One Hit, ja, dat wär e bëssen OP. Wat de, wat de méi Gold hues, wat de, wat de méi Bonus extra Damage méchs. Ah sou, okay. Dat ass net schlecht, well am Fong äh, weess ech net, wou ech mäi Geld sollt ausginn. Äh, mee et gëtt, et, Wa, wa, wa. et gëtt, wéi? Wou? Wow, wow, oh. Ja. Op der Map. Well, at least you're safe there, right? Shit. Don't say that. Ah, mëss du de Geck mat mir? Oh Ech weess Gott. net, wou ech hei iergendwéi Geld soll ausginn. Uewe waren nach Saachen. Also ech hänke fest, ech kann näischt méi man. Oh, wéi? Ech sinn äh, Ma da duerch komm mir d'Mauer kucken, gefall. komm mir kucken den Teleporter einfach ze huelen. Dee war jo do uewen, ne? Du waars jo schonn do, oder net? Ech weess et net. Et wäert souwisou scho laang genuch dauere fir déi, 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 déi Bosser do elo ze killen. Oh Gott! Nee, Ja, war ech weess nach. och. Hallo. Hallo. Dann Ifrit muss dann eben Do si, geh net do, geh net Oh, do. do hängst Sinn du. draufgefall. An du kënns net méi raus. Nee. Wo ass den Ifrit? Kee Plang. Do sinn der zwee. Ah, oh. Was den Teleport? Okay, ja, ech gesinn. Ja, ja. Ah, come on, lass mech mat Rou. Oh. Sinn dech net ugegraff wous du laanscht gaangen bass? Majo, ech weess och net wisou, mee se wëlle mech net. Bass oninteressant, Ja, net sexy anscheinend. genuch. You're not sexy. Ech wëll awer demnächst op d'Bett goen. Do ass den Teleport, dee war ganz am Ufank. An da kënne mer kucken, ob mer d'Spill fäerdeg kréien. Ja, mat dran. Maache mer einfach schnell den nächsten Teleporter nach mat. Wann et klappt, da klappt et, wann net, da stierwe mer. Boah, ech weess net, ob ech dat heiten iwwerliewen. Ma Ech iwwerliewen et. net onbedéngt, gell. Ech kënnt am Fong och Saachen treffen. Oh Gott, wat geet hei ab? Rakéiten. Sageraf huet mega vill Items. Okay. Wou bin ech gelevelt? Äh, ënnen. Niewent denge Skills. Wierklech, muss dat sinn? Holy fuck, den Damage. Ech sinn schon d'Mauer komm. Und tschüss. De Grond, wéi s de gekillt hues. Ups. Wéi? Du bass bass du um den den bloen Explosioune gestuerwen? Ech weess net, et waren eng, ech si mer net sécher, et waren et waren och Géigner ronderëm mer, dofir. Ui. Ech hat dee Schlëssel net sollten huelen a meng Minnen halen. Ech gesinn net wéi wat den Alpemilch gestuerwen ass. Ech kréien mat dat en gestuerwen ass, mee ech weess net wéi. Ja ech war net, ech war net do. Du bass eigentlech nach ëmmer lieweg op der Map. Ech lafen nach iergendwou sou ronderëm. Awer nëmme, nëmme bei hinnen, bei mir net. Ah ok. Well du stees einfach sou, sou gechillt op enger Säit sou. Ja. D'Spill huet mech awer trotzdem gären, och wann et mech erausgeheit. An soss hutt der soss schonn op dem Minecraft Server nach gespillt? Fuck. Ech manner. Meng déi lescht Kéier wou ech gespillt hu war effektiv um Screen. Um Stream, net um Screen. Lescht Woch, iwwert d'lescht, virlescht Woch. Dierf ech Meteoren enk uman? Ja, man, man. Ech weess lo guer net méi wat maachen. Holy shit. Well ech hu lo, ech mengen de Modpack scho bal ausgenotzt. Ech hu bal alles gebaut wat ech wollt an dass ech weess net wat maachen. En Jetpack? Uewen ass Géigner. Jo, mee dee bréngt nach net esou vill, brauchs der méi. Nee, am Fong geet schon duer, wann s de en Double Jump hues. Den Jetpack mécht, dass, dass de méi héich kanns sprangen. Mm. An du gëss manner affektéiert vun der vu Gravity. Dat war flott. Mhm. Mir geet gutt. D'Tamara hänkt do iergendwou an der Géigend. Ah, mir sinn en plus esou lues. Dup, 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 du, du, dup, dup, du, du, dup, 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 du, dup, dup, du. Wou, wou waars du gestuerwen, Steven? Uewen. Bei der Bréck. Ah, do. Ah, dat sinn ech, okay, jo. Your internal organs have failed. Huel deen. Ah, shit. Ech kucken nach, ob do uewen eppes ass, well ech mengen, do war eppes. Nee, do war näischt, do war. Okay. Majo. Kuck, ech sinn Drohnenmaster. Mhm. Ja, ich kenn net. Hallo Steven. fort. Net emol e Level dovun ass Sauerei. Ja. Hive Cluster, okay. Ech erwaarde Beien. Also mir kucke lo direkt bei den Teleporter ze kommen, well, äh, well Tamara wëll, wëll, wëll Nana man. Ja, ech muss mol opstoen, sorry. Dat war jo keng Reproche. Dat war de Plang. Benotzen. Sinn déi Lächer deadly? Nee, nee, ënnen ass en äh, eng Stage. Okay, den Teleporter, okay, en ass schon un, okay, an der Rei. Dat ass de leschte Level oder wéi? Nee, nee, et kënnt awer nach een. Also nach zwee dee Moment. Wéi? Gott, wieso liest du ëmmer sou vill? Ech, ech hunn net gelunn, ech mech giert, putain. Direkt aggro, well. Ech wollt eigentlich just dass du jo bis 10. Aber Hei wieso huet een nach awer e Diablo puer Safe spillen? Spots, déi gutt sinn. Dat ass doch 10. A plus. Ech wollt schon längst am Bett sinn, mee bon. Mat okay. Mir kënnen och Okay. einfach soen, okay, mir halen hei op, well der Schiel sinn. Komm man einfach e Vott. Wie wëll ophalen? Ech däerf net matvoten, ech sinn jo net am Spill. Mei Tamara, du bass ganz eleng. Bäm, Tamara! Ein, ein Mädchen, ein Wort. Oh, gleef mer, et seet méi wéi nëmmen ee Wuert. Dat ass och ëmmer nach e Framensch, also. Déck dee Sexist hei, holy shit. Schon nees, ha? Muss du weiderféieren, wou ech d'lescht Kéier schon opgehalen hunn. Oh, ween huet déi Dénger gemaach? Hëllef, ech stierf. Holy shit. Oh fuck. Autsch. Holy moly. Ah, du hast eng kurz virop. Ja, ja, se sinn, se sinn e bësse kozeg. Eng, eng rosa Schnuddel, déi erofhänkt. Ja, ass jo näischt méi. Se sinn en plus pecheg, well se maachen dech méi lues. Ja. Dat erënnert mech e bëssen un dee Level bei Super Mario Land. Se sinn net schwéier, se sinn meng. Okay, ech hunn och esou eng Dron. Wat bréngt mer déi? Déi gräift un. Automatesch, wann e Géigner do Ja. ass. Ja. Déi verteidegt dech, souzesoen. Kuck, gesäis de en hei net? Den Diogo? Nee. Ja. Nee. En hänkt hei. Nee, nee. Dir verarscht mech. Kuck beim Tamara. Ech brauch net beim Tamara ze kucken, fir ze wëssen, dass der mech verarscht. Witzeg, wann s de beim Tamara kucks, gëss de jo net verarscht, well du dann gesäis, dat en do ass. Den imaginären Ech. Mann, wat hues du vill Bots, Dronen bei der. Hei ass dee leschten. Okay. Dat war dee leschten. Fragezeichen. Voilà, an hei ass dee leschte Level. Du muss dann äh, Y drécken, fir eropzehalen, net fir net X drécken. Allez, komm, mir kucken direkt den Teleporter ze fannen. Wat mengs du mat Y fir eropzehalen? Ma beim Teleporter muss du X drécken an dës Kéier muss du Y drécken. Mm, Imp Overlord. Das ist nämlich ee Choix fir, fir weider ze maachen an ee Choix fir, fir, fir zréckzegoen. Temple of the Elders, ass et dat? Tempel, ja. Ja, Tempel. Bees. Oh Gott, oh Gott, wieso? Hat Spaß gemacht. Oh, du hast mech ëmbruecht. Oh, Kack. Mir waren op enger relativ klenger Plattform, et war relativ onméiglech auszewiichen. Sidd der alleguerten dout oder wat? Et war och esou e Scavenger do, ne? Ja. Ja, hei steet mol Scavenger. Ech hunn, ech hunn Teleporter fonnt, ech benotzen en direkt. Mengs de dat mat den Meteoriten? Oh, oh Gott, oh Gott. Sinn jo alles am Nachhinein. Ja. Mee bon, ech weess mol wat ech op der nächster Partie géing anescht maachen. Definitiv méi Items kafen. Nee, ech krut en Achievement, Survive 40 minutes. Ja, also d'Spill ass am Fong wierklech net derfir geduecht, dass de et beim éischten Run-Through blind solls packen. Jo, dat erwaarden ech vun engem gudde Roguelike, soss sinn ech enttäuscht. Dat war de Problem mat mat Nex Machina, ne? Ech hunn Nex Machina am éischte Versuch gepackt. Okay. An dat Spill ass super vum Ausgesinn, d'Mechanike sinn och flott an 't ass alles esou voxelbaséiert, dat heescht wann s eppes futti méchs, ginn der Mini-Cubë futti. Dat ass cool, mee Ech spillen net méi, well jo, ech weess net. Ech was enttäuscht, dass de am éischten Run gepackt hues. Ma jo, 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 ma Isaac spillen ech lo nach ëmmer. Jo, dat weess ech, dat kréie mer mat. Mee jo, keng Ahnung. Well et ass am Fong e saugudden Twin-Stick-Shooter, mee et ass schued. Tamara, wou bass du iwwerhaapt? Lénks. Ma do sinn ech gestuerwen, jo. Ech muss Läich e bësse schande goen. Sou mess de dat. Oh je. This is so much fun. Jo, lieft nach ëmmer. Yeah! Ja. Boah, ech wäert deen awer elo loossen. Ech muss mar erëm um Okay. 7 op d'Aarbecht goen. Sou, léif Leit, schéinen Owend nach. See you later, Alligator. See you, see you then. Allez, ciao. Tschüss. Tschüss. Okay. Ech sinn, si beim Télé. Ech kann an 10 Sekonnen verstärken. Oh Gott. Why do you do this to me? De Meteorit ass, ass zielsuchend, dat heescht e geet e geet op d'Géigner. Ok, schéngt jo elo fäerdeg ze sinn. Ech wëll awer och d'Droen vum alten deen ech klaue goung. Ech mengen ech hat déi geholl. Okay. Bist fort. Sie grad gedréckt. Yes. Risk of Rain. What? Erënners du dech dorunner? Wat hunn ech do? Fatal Hour. D'Spill ass net gemaach fir et am Online-Koop zesumme fäerdeg ze spillen. Ah sou, wierklech? Ëmmer dat selwecht. Nee, wierklech? Keng Ahnung. Et war virun zwee Joer scho sou. Oh, okay. Dir kënnt maachen, wat der wëllt, ech maachen déi Level fäerdeg. Krut Dir allen zwee den Error, ja? Ja, ech krut eng, ja. Uh, hate this game. Mee ja, am Lokalen ass et cool. Am Singleplayer ass et cool. Nee, jo, dat anert bréngt näischt. Jo, ech, mee ech krut schonn e bëssen dat Gefill, wou ech duerch den Forum gerannt sinn, Jo. dass do net vill Ënnerstëtzung méi ass vum Développeur, ne? Nee. Wat d'Feeleren an esou. D'Spill ass erauskomm an et ass keen Patch, guer näischt nokomm. Äh, dach, se hat sech se hat eng Zäitchen dru geschafft, awer halt, ech mengen, ech mengen bis 2015 oder esou, wat war dee leschten Déngen? Okay. Sinn mer hei. Well, zu- well Windows 10 ass anscheinend guer net gutt ënnerstëtzt. Okay. Ja. Ma all déi Leit, wou deen äh, schwaarze Schirmproblem haten, war Windows 10. Bon, dann äh, man ech dat heite mol zou. Mee d'Spill ass flott. Ja, ja, d'Musek ass net schlecht. Spille kanns. Ah, ech hunn hei d'Musekdateien. Yeah, super. Jo, nee, d'Spill ass wierklech net schlecht. An et wär déck interessant eng Kéier ze probéieren einfach sou laang wéi méiglech ze iwwerliewen, bis dass d'Zäit um Maximum Ja. ass. Ech hat mech, ech hat mech och domadder amuséiert. Zemools wann s de d'Artefakter bis hues, ass dat mega cool, well s de eben déi Items, déi s de wëlls hunn, einfach huele kanns. A wat war du geschitt? Ech hat iergend e Schäiss gebaut an du sinn ech matzen an der Géigner, obwuel ech, obwuel ech eigentlech invincible war duerch all déi Items, sinn ech trotzdem duerno matzen an der Géigner gelant a gestuerwen. Because I'm an idiot. Okay. Dat war, dat war nodeems ech mam. Wéi? Du hues och Spelunky. Äh, jo. Dat kéint een och eng Kéier spillen. Ah, dat kann jo fir, fir nächst Kéier dann halen, vläicht. Jo, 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 sécher, sécher. Nee, nee, ech halen och lo gläich op. Spelunky ass nach méi wat? Spelunky ass och en Always Go Deeper. Dat ass am Fong, du muss ëmmer weider erof, rof, rof goen an Gold sammelen, dech verbesseren, fir dass de bis erof op déi goldeg Statue do kënns. Dat ass am Fong, d'Saach ass déi, all Schrëtt kann eng Fal sinn an du muss ëmmer oppassen. Gesäit een, ob et eng Fal ass oder? Jo an nee. Net ëmmer. Heiansdo ass d'Fal do. Se si sichtbar, mee heiansdo ass se net um Schierm. Dat ass och esou en typeschen Indie-Klassiker. Deen ass och scho gutt laang eraus. Well ech hat virdru gesinn, dass du deen och an der Lëscht has. Okay. Mä ech ginn elo, ech ginn elo bei de Final Boss. Dum, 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 dum. Theoretesch misst du dech am leschte Level nach dermat amuséieren, eng Waff sichen ze goen, Schatztruhe sichen ze goen an e Maschinengewier sichen ze goen, well de Boss soss quasi onméiglech ass. Mee mir spillen op easy, dat heescht dat kéint klappen. Also fir jiddwereen deen de Boss wëll gesinn, dat ass ok. Jiddwereen dee seet, nee ech wëll net gespoilt ginn, Dann gitt raus. Wéi wann eis iergendee géif nokucken. Ha! Kuck 5 Leit no, pass op. Oh freck. Ech froe mech wéi eng Leit dat sinn. Mellt iech! Ah merde, ech hunn den Chat guer net op. Ech hunn den Chat op. Okay. Wéi, wéi, wien huet sech dann nach gemellt? Just de Roberto virdrun. Wat sot deen iwwerhaapt Schéins? Hello guys, that's not a worm, that's pee. Ah ok, ass dat een deen der kennt? Wéi ee Roberto ass dat? Den Harold. Ah ok. That's P. Ech hat dat gelies, ech war sou, hm, ok. Ah. Ja, deen ass e bëssen hartnäckeg, deen, deen, dee Géigner do. Ass et dee Schwertkämpfer do? Ja, genau. Ah, cool. Ass dat e spillbare Charakter? Nee. Nee, dat ass kee sou e Spill. Kanns net mam Géigner ronderëm lafen. Ech kéint einfach ëmfalen a schlofen. Dat wär ok. Also, e bësse genervt, net mat all deenen Techniken, wou elo op dech geheit, mee als e Melee-Charakter wär scho cool mat sou engem Schwert. Äh, mir, also et ass, et ass en Schwertkämpfer dran. Wann ech, wann ech esou vill soen däerf. Mee lo mol eng Fro, hunn ech lo näischt fräigeschalt well d'Spill gecrashed ass? Äh, jein, du misst trotzdem puer Saache fräigeschalt hunn, déi Achievements déi s de krut hues an esou weider an esou fort, déi missten trotzdem dra sinn. Kriss ech keng nei Charakteren? Kriss de keng nei Ech krut wéinstens eng blénkeg Kaart. Eng blénkeg Kaart? Sandcrab, Foil. Déi si mega schäiss, mat deem kanns du guer näischt man. Déi ass awer 30 Cent wäert. Du kanns se verkafen, jo, mee wann s de Badge wëlls maachen, muss de, däerfs de nëmme voll Kaarten huelen, well déi si schäiss deier. Jo, nee, nee, ech, ech verkafen se. Extras duerch den. Ech verkafen all Duebel, déi ech ëmmer hunn, dofir. Ech verkafen alles, wat ech ëmmer hunn. Wierklech? Ech hu scho sou, ech hu scho sou vill DLCen derf, äh, Quatsch, jo dach, DLCen dofir kaf. Ah, mat dat wat s verkaf hues, cool. Ja, genau. Ah, ech probéiere verschidden awer ganz ze kréien. Also ech krut äh, Nuclear Throne hunn ech Oh fuck, ganz. oh fuck, an, oh äh, fuck, oh fuck. Oh, schéin. Aua. Hëllef. Oh, dat huet wéi gedoen, ja. Dat, dat huet. Nee, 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 fuck. Ah, krass, jo déi hu genuch Liewen déi do. Nawell. Oh fuck. Déi sinn awer wierklech net flott animéiert, ne? Déi si ruppeg. Ja, awer wierklech. Oh. Yes! Oh Gott. Oh Gott. Oh fuck. Oh fuck. An ass den Endboss dann och méi schwéier, deemno wéi laang s de gebraucht hues fir unzekommen? Ja, genau. An och jee no Schwieregkeetsgrad, ne? Ja. So, lo kënnt seng stärkste Form. Ech mengen net, dass ech dat do. Ah. Ja. Dat war et. Hä? I did it. De Sia ass e Verréiter. Wieso? Was huet bei ons am Chat? Wo ass denn dann? E kuckt de We Live Games Stream no. Sauerei. Ja, ne? CSGO. Oh, CSGO, ist das nicht? Ich dachte, CSGO, Pugbu. Ja, das ist das Battleground. No, das ist nicht PUBG. PUBG. Net schlecht. Return to Lobby, das ging nicht. Voilà. Das ist aber mein Highscore. Jo. Anscheinend. Okay. Ah jo, mam Engineer war et effektiv meng Highscore. War gutt geschafft. Ja. Du kanns och kucken zu wegen der wéi 94. Wat feelt dann nach? Äh. Okay. Mee jo. Sou merci fir d'Leit déi nogelauschtert hunn, nogekuckt hunn a matgemaach hunn. Dann ass et bis eng aner Kéier.